Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11. Welcome sa Bombo Hanay sa Udto Drisiriwa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the #1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Hulyo 16 sa tuig 2024. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurban, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, Western Visayas athletes sa football, positibo sa gihapon nga makabawi sa kampyonato sa masunod sining tuig. Nangin masandukot ang hampang sa dunga sa National Capital Region kag Western Visayas sa gold medal sa hampang sa football. Apisar nga sa una sining half, nakaskor sa 2-0 ang Western Visayas, nakabawi diri ang NCR sa final half or second half. While abot sina Banwa, natay panila ang game sa score nga 2-2, kag sa ginatagan sa extra time, nakapuntos liwat ang National Capital Region, gani nakuha nila ang kampyonato. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Committee on Transportation kag Iloilo City Traffic Management Unit ginkasugtan nga kuhaw na ang trailer kag motor sa barangay Lubok, Calapos. Ang natabuan balasang insidente o kung ang mga involved sa insidente sa sining kamatayon sa isa ka motorista. Ang motor kag trailer truck ara pa sa gyapon sa dalan, so ginkasugtan na lang diri Banwa nga ikuhaon inang nasambit karon nga mga nagaserbi na nga obstruction. Samtang kaso sa sospetsado sa kamatayon o pagpatay sa LGBTQ member dira sa Maya Distrito sang Haro napasaka na sa mga otoridad. Sinuayhan ang ila silingagin pasakaan sang kaso. Samtang hibalon taman ang latest yung mga happenings sa may Banwa sang Kalinog, kung sa diin subong adlaw inagurahan ining Halaw River Multipurpose Project 2 sa Banwa sang Kalinog, kung sa diin no less than the President himself ang nagtambong sa nasambit sini iyang inaugurasyon. Pila sa mga sidelights dito Banwa, nagtingob, nagpungko sa isa lamang ka area. Ang mga matagasman ng opisyal sa syudad sa Iloilo, tinuway man sa problema magatubangay si Congresswoman Jam Baronda kag si Mayor Jerry Treñas. Pakita ta karon mga laragway sini kag latest dito Banwa diri sa aton sini nga palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, sumugod subong iyang adlaw, Hulyo 16, tuig 2024. Ang Bombo Radio Iloilo mabatian na sa inyo nga mga radyo kag makita sa mga social media platforms tubtob las 12 sa tungang gabi. Tubtob las 12 sa tungang gabi. Butsilingon, nagapanumbalik or magapanumbalik ang Bombo Hanay sa gabi agod talakayon ang mga balita kag impormasyon nga nagluntad sa bilog sining adlaw. Mabatian kag balantaw man ang flash reports kag mga latest information sa Bombo Hanay sa gabi. So starting ina later on sa aton sining mga kabombo para iya sa mga nagapangunaman nga mga balita. At the same time, mga latest nga nagaklinabo sa palibot sa syudad sa Iloilo, pwede gid kamo nga mangin updated pinaagi sa pagpamati sa Bombo Hanay sa gabi sa 837 kHz sa inyo sining mga radyo. Lakip na sinadriman nyo sa aton sining mga social media platform katulad sa Facebook Live, YouTube channel kag subong man Bombo Mobile App.
Padayon lang kamo sa pagulog sa inyong sining mga entry sa swerte sa palengke. Promo sa Bombo Radio kag Star FM. 7 million na pesos sa kasya siyahan in total prices nationwide ang magaulan subong at tigululan sa panibag-o sini nga promo sa Bombo Radio. Sarangka nga maghulog sa imo sini nga mga entries. Hindi lamang isa, dua, kundi tatlo gid ang pamaagi agod iya nga mangin madinalagon or sarang ikaw nga magdaog. May studio draw kita sa aton sini nga mga kabombo sa pito ka mga areas sa studio draw naton. Mayara sa mga daog sang 5,000 pesos nga cash, 4,000 pesos nga cash, kag third prize 3,000 pesos sa cash. May consolation prizes pagin 3 kabilog. Ang mga baton sang tag-1,000 ka pesos. Ikaduha nga pamagi amo ang palengke on ground kay kada Sabado magapadulong kita sa mga mapilian naton siniiyang nga mga supermarket or shall I say merkado publiko. Kag dito mga kabombo magapatingayon kita iya sa ngaton sini nga market draw. May napulo sini ka magadaog sang 1,000 ka pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack kada semana. Dugang sina may mga palengke games pagin kita, video kay challenge kag parlor games. Sa grand draw naman sa aton sini nga mga kabombo sa 24 ka mga areas may magadaog sang 30,000 pesos bilang first prize, 15,000 pesos bilang second prize, kag third prize 10,000 pesos. Ano pang naulat mo? Was-was na sa pag-imo sini mga entries. Ano nga mga entries ang dapat sini or mga produkto dapat sini nimo tipunon? Bantayan ina sa baray nga pagpalayag sa bombuanay sa udto. Detalye sa mga nagapuna kag dalakuan man nga mga balita lokal balikan ta pagkatapos ang Bombo Network News. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, kalabing-anim sa buwan ng Hulyo, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 200 Taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, mahigit 200,000 katao apektado ng mga pagulan at mga pagbaha dyan sa may Mindanao. 6 na katao ang napaulat ng nasawi. Samantalang National Disaster Risk Reduction Management Council, binabantayan rin ang posibleng epekto ng bagong low pressure area dyan pa rin sa Mindanao. Ang Philippine National Police naman may lead na sa kinaroroonan ng iba pang kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quibloy. Ang bakuna kontra African Swine Fever target daw na irolyo para sa government use. Sa buwan na po yan ng Setyembre ayon sa Department of Agriculture. Pero ang bansang pinanggalingan ng naturang bakuna, lumulubo ang naitatalang mga outbreak. Samantala naman, liderato ng Senado tiniyak na ligtas si suspended Bamban Mayor Alice Go sakaling sumuko o arestuhin ito ng Senate Sergeant at Arms. Abangan din mamaya dagdag singil sa kuryente, ipatutupad po yan ngayong Hulyo. Yung pagtaas naman, maaari pong abutin ng 2 pesos and 15 centavos sa bawat kilowatt hour. Ayon po yan sa Meralco. Sa international news, tutukan mamaya si dating US President Donald Trump kinumpirmang hindi na naibalik ang bahagi ng tenga na tinamaan ng bala. Kinumpirma rin na makikipaglibing ito sa nasawing supporter. Samantala si US President Joe Biden naman kakasa sa ikalawa at huling presidential debate laban kay Trump sa September 10.
Abangan din sa ating sports balita mamaya ang Team USA. Tinalo ang Team Australia sa ikalawang exhibition game para huyan sa Olympics 2024. Samantala ang Los Angeles Clippers naman, dismayado sa munoy pagtanggal ng Team USA kay two-time NBA champion Kawhi Leonard. Samantala naman sa Sarangani Provincial Investment Scheme na kahalintulad daw ng KAPA, inireklamo ng mga investor matapos na tumakas sa mga tagapamahala. Abangan din mamaya sa ating update sa palarong pambansa 2024. Kasabay po yan ng inaasahang pagtatapos ng naturahong turneyo. Itong si Acting Vice Mayor Dondon Ontiveros, binigyang diin na wala hong korupsyon sa kontrobersyal na track oval. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nadagdagan pa yung bilang nitong mga residente na naapektuhan ng mga pagbaha. Dulot po yan ng mga pagulan. Dala po yan ng southwest monsoon dyan sa bahagi ng Mindanao. Sa inilabas na situational report kaninang alas 8 ng umaga nitong National Disaster and Risk Reduction Management Council, sinalanta ng baha ang mga rehiyon ng Zamboanga Peninsula. Kasama dito ang Northern Mindanao, Davao Region, maging ang Suxargen at ang Bangsamoro Region in Muslim Mindanao. Alinsunod dito, apektado ang kabuang 221,435 na mga individual o mga katao mula yan sa 363 o 363 na mga barangay. Nasa kabuang 21,464 ang na-displace kung saan 20,026 yung mga inilikas patungo huyan sa mga evacuation center habang 1,378 o 1,378 yung mga kataong nanunuluyan naman sa kani-kanilang mga kaibigan o kung hindi man ay sa kani-kanilang mga kamag-anak. Samantala umakyat na sa 14 na katao ang umano'y na paulat na nasawi dahil po yan sa mga pagguho ng lupa at maging yung mga malawakang pagbaha kung saan ay karamihan sa mga ito ay mula ho doon sa may Bangsamoro Region at ang iba naman ay sa may Zamboanga Peninsula Region. Apektado rin ang kabuhayan ng nasa mahigit 200 na mga magsasaka at mga mangingisda matapos na mapinsala nga ang nasa mahigit 17 million pesos na halaga ng kani-kanilang mga pananim. Batay po sa ulat ng State Weather Agency nitong umaga ng Martes, inaasahang magdadala pa rin ng makulimlim at kalat-kalat na mga kaulapan ng habagat at itong low pressure area sa may Davao City o malapit sa Davao City at maging yung mga pagulan sa ilang parte pa rin ng ating bansa. Kaugnay pa rin po ng balitang yan, mga kabong, binabantayan din ng National Disaster and Risk Reduction Management Council yung posibleng maging epekto nga ho ng bagong low pressure area malapit pa rin po doon sa may Davao City, sa may Mindanao. Ang naturang sama ng panahon ay una hong pinangangambahan na maging isang ganap na bagyo. Ayon sa National Disaster and Risk Reduction Management Council, tuloy-tuloy ang monitoring ng konseho sa magiging epekto nito sa naturang rehiyon dahil na rin sa kasalukuyang sitwasyon nito kung saan ilang araw nang nakakaranas ito ng malawakang mga pagulan habang maraming bahagi na rin ng Mindanao ang nakapagtala ng mga landslide at malawakang mga pagbaha. Samantala, batay sa pagtayaho ng Weather Agency ng Department of Science and Technology, may posibilidad na maging ganap na bagyo itong bagong low pressure area doon nga ho sa silangan ng Davao City. Sa kasalukuyan ay may layo itong 310 na kilometro mula yan sa hilagang silangan ng Davao City. Nakakaapekto ito sa Eastern Visayas, Caraga Region at maging sa Davao Region kung saan inasahang makakaranas sa mga ito ng mga pagulan o malalakas na mga pagulan hanggang sa pagtatapos ng kasalukuyang linggo. Una rito, iniulat po ng National Disaster and Risk Reduction Management Council ang ilang mga katao na namatay dahil po yan sa malawakang mga pagbaha at mga pagguho ng lupa sa Mindanao. Dulot pa rin po yan ng walang patid na mga pagulan sa naturang lugar. Samantala, siniguro naman ng Philippine Coast Guard ang pagtutok sa sitwasyon ng mga binahang komunidad sa Mindanao, dalayan ng tuloy-tuloy na pag-ulan. Ayon sa Coast Guard District Southwestern Mindanao, nananatiling nakadeploy ang mga bangka nito upang umalalay sa mga residente na nangangailangan ng malikas sa gitna na rin ng mga pagbaha. Maliban nga sa mga inilikas, nakapagtala na rin ang Philippine Coast Guard ng 16 na grounded vessel na patuloy naman umanong binabantayan ng mga nakadeploy na personnel.
Naimpormahan na rin ng Philippine Coast Guard ang mga may-ari ng mga naisadsad na barko para sa posibleng paghila o paghatak sa mga ito para muling maayos. Sa kasalukuyan, binabantayan din ng ahensya ang mga katubigan sa Mindanao para sa posibilidad ng oil spill o pagtagas ng langis. Dala na rin po ng mga naisadsad na bangka sa tulong ng Marine Environmental Protection Command. Apila naman ng ahensya sa mga manlalayag at mga marino, suspindihin muna pansamantala ang paglalayag lalo kung mararamdamang malalakas ang mga paghangin at mga pag-ulan. Maaari din na tumawag sa Incident Monitoring Team Zamboanga na may numero na 0927-064-4733. Kadagdagan pa rin sa ating mga balita, niyanig ho ng 4.8 magnitude na lindol ang ilang bahagi ng Northern Luzon kaninang umaga. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naranasan ito kanina hong alas 7:19 ng umaga. Natukoy ang epicenter ng natura hong pagyanig sa layong 27 km sa hilagang silangan po yan ng Makunakon sa probinsya ng Isabela. May lalim ho ito na 10 kilometro at tectonic ang sinasabing pinagmulan ng naturang pagyanig. Intensity 4 naman ang naranasan dyan sa may bayan po ng Peñablanca, Cagayan, habang intensity ang naranasan sa may bayan ng Gonzaga sa probinsya pa rin ng Cagayan. Bombo International News. Kinumpirma ni dating US President Donald Trump na tuluyan na ngang hindi naibalik ang maliit na bahagi ng kanyang tenga na tinamaan ng bala nang siya ay barilin ng isang 20 anyos na salarin nitong weekend sa may Pennsylvania habang kasagsagan po yan ng kanyang campaign rally. Kwento ni Trump, agad naman siyang na-secure ng Secret Service matapos ang pangyayari. Pero dahil nga sa pagnanais umano ng mga security personnel na maproteksyonan siya, naging mabilis na ang galaw ng mga ito at natanggal pa ang kanyang sapatos. Pagbabahagi pa ng dating Pangulo ng Amerika, gusto pa sana niya na magsalita, ngunit kinailangan nang umalis sila sa naturang lugar. Nagtamo rin si Trump ng galos sa kanyang braso na nakuha nito sa matapos nga ang pagyuko at bahagyang pagdapa. Sinabi nito na dadalo naman siya sa libing ni Cory Comparator na isa nga sa mga nanood ng kanyang talumpati na nadamay sa pamamarila. Samantala, sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, kakasa naman si US President Joe Biden sa ikalawa at huling presidential debate laban sa kanyang katunggali na si dating US President Donald Trump naggaganapin sa Setyembre 10. Ito ay sa kabila pa ng mga pagbatiko sa kanyang naging performance sa nakalipas na unang presidential debate kontra kay Trump noong June 28. Sinabi ni Biden na back on the horse o nagbabalik na siya kasunod ng setback sa kaniyang debate performance laban kay Trump. Nagpapahayag ito ng kanyang kumpiyansa sa kanyang kampanya para sa US presidential election. Iginiit naman ni Biden na wala siyang plano na maulit pa ang kanyang naging performance sa first debate nila ni Trump, na tinawag naman ng US President na isang masamang gabi para sa kanya dahil sa hindi nga maganda raw ang kanyang pakiramdam. Nanindigan naman si Biden na magpapatuloy siya sa kanyang pagtakbo para sa re-election hanggang sa dulo, sa kabila ng mga panawagan ng ilang Democrats na umatras na siya sa kanyang kandidatura. 11 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga pangunahing balitang lokal, pinasinayaan itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayon pong araw itong Halaor River Multipurpose Project Stage No. 2 sa bayan po ng Kalinog sa probinsya ng Iloilo. Nagkakahalaga ang naturang proyekto ng 19.7 billion pesos at ito ho ay tinagurian na pinakamalaking irrigation development project doon sa bahagi ng Region 6 o sa may Western Visayas Region at nag-iisang large-scale reservoir dam sa labas po yan ng Luzon. Inasahang sa pagsisimula ng operasyon ng naturang malaking dam, mapapataas nito ang rice production ng hanggang sa 71% o 71% bilang bahagi po yan sa pagpapabuti ng food and water security agenda ng pamahalaan. Maliban ho rito, inasahang magagamit rin ang naturang dam sa pagkukuhanan ng hydroelectric o electric power generation, malakihan po mga water supply, mga food management o flood management,
inland fishery at maging itong tinatawag na eco-cultural tourism activities. Samantala, hindi naman ma-access ang ilang online services ng Department of Migrant Workers matapos ang ransomware attack nitong araw lamang ng Martes, Hulyo 16. Nagbunsod dito sa pansamantalang pag-offline sa online system ng ahensya para maprotektahan na rin ang data at impormasyon ng mga overseas Filipino worker. Kabilang nga sa mga online services na pansamantalang paralisado ay ang electronic o online systems na nag-i-issue ng Overseas Employment Certificate o OFW passes at OFW information sheets. Sinisikap naman na ng ahensya sa pakikipagtulungan sa Department of Information and Communications Technology para maibalik ang online system. Sa kabutihang palad naman, hindi naapektuhan sa ransomware attack ang database na naglalaman ng mga data ng overseas Filipino workers. Pansamantala, para sa mga overseas Filipino worker, nakukuha po ng kanilang Overseas Employment Certificates o OFW Pass, maaaring magtungo sa Department of Migrant Workers National Office o kaya naman sa regional offices at extensions, maging sa one-stop shop at Migrant Workers Assistance Centers para sa manual na pagproseso po ng inyong mga dokumento. Para naman sa mga kukuha ng kanilang information sheets, maaaring ipadala na lamang po ang inyong request para sa information sheets sa pamamagitan ng kanilang email na infosheet@dmw.gov.ph o kaya naman sa kanilang DMW Facebook page Messenger. Saka magpapadala naman ang Department of Migrant Workers ng QR coded information sheets ng direkta sa requesting worker. Samantala, humingi naman na ng paumanhin ng Department of Migrant Workers sa abalang dulot naman ng insidente sa mga apektadong overseas Filipino worker at miyembro ng kanilang pamilya. Samantala mga kabombo, magtataas muli ng singil sa kuryente. Itong Meralco, ito ay abutin daw ng hanggang 2 piso o 2 pesos and 15 centavos kada kilowatt hour. Ngayon pong buwan yan ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Ibig pong sabihin nito, yung bill o babayaran sa kuryente ay tataas ng 430 pesos o 430 piso para yan sa mga kumukonsumo, mga household na kumukonsumo ng 200 kilowatt hour. At 645 pesos naman para huyan sa mga household o mga kabahayan na ang konsumo naman ay hanggang sa 300 kilowatt hour. Abot naman ng 860 pesos ang babayaran para ho sa mga household na ang konsumo ho ay hanggang sa 400 na kilowatt hour at 1,075 pesos para ho yan sa mga kabahayan o mga household na ang konsumo ho ay mahigit sa 500 kilowatt hour. Ito ho'y bunsod ng mas mataas na generation charge, kasabay pa rin po yan daw ng pagbabalik sa normal na gastos sa kuryente. Matapos nga ho yung pansamantalang pagbaba noong nakalipas na buwan. Ayon sa power distributor, tumaas ito hong generation charge ngayon pong Hulyo at ito ho'y umabot ng 2 pesos and 21 o 0021 centavos kada kilowatt hour. Kasabay na rin po yan ng pagbabalik sa normal level ng wholesale electricity spot market charges. Samantala, kuha muna tayo ng report. Ang Philippine National Police may lead na raw sa kinaroroonan ng iba pang kapwa-akusado ni Pastor Apollo Kibuloy. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Positibo ang Philippine National Police na matutunton at mahuhuli nila ang iba pang kapwa-akusado ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, mainit na ang kanilang hotline at marami na silang nakukuhang impormasyon. Pero kasabay nito ang pag-iingat nila na baka ang ilan ay ginugulo o nililigaw lamang ang pulisya. Ito ay kasunod na rin ng pinaigting na pagdugis ng pulisya matapos maaresto si Pauline Canada na dawit sa kasong qualified human trafficking noong 1 linggo. Ayon kay Fajardo, sinisiguro ng binuong tracking team na coordinated ang bawat galaw nila para hindi mauwi sa Bulilyaso ang kanilang operasyon. Kasunod niyan, ipinaliwanag ng Philippine National Police sa mga supporters ni Kibuloy na ang ginagawa ng PNP ay naaayon sa batas. Ani Fajardo, ito na ang pagkakataon na humarap ang mga ito sa korte at magtiwala sa korte na didinggin lahat ng ebidensya, paburman o laban sa magkabilang panig.
sa mga supporters po ni Pastor Kibuloy ay gusto nating ipaliwanag sa kanila na ito pong ginagawa ng PNP ay naaayon sa batas. Sinusunod lamang po natin ang utos ng korte. Ang korte po ang nag-utos na arestuhin po sila, hindi po ang PNP. In fact, bagamat sinasabi po ni na Pastor Kibuloy at mga ibang kakusado at yung kanyang mga supporters na they are being charged na kaya nga parang guilty by by publicity na po sila at wala pong planong ganun ang PNP. Tignan din po natin yung side, may sumisigaw din po ng hustisya, may mga batang biktima. Patuloy ang panawagan ng PNP sa publiko na makipag-ugnayan sa otoridad sakaling may alam silang impormasyon sa kasalukuyang kinaroroonan ng mga naturang pinaghahanap na individual. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin magkakabombo, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Naglabas na ang Department of Education ng mga guidelines para huyan sa pagsasagawa ng mga aktibidad sa ilalim po ng academic year 2024-2025 o sa nalalapit na po na pagsisimula ng academic year 2024-2025. Sa ilalim ho ng Department Order number 009 series of 2024, opisyal na magbubukas ang school year sa Hulyo 29 ng kasalukuyang taon at magtatapos yan sa Abril 15 ng susunod na taon. Manatili pa rin ang in-person learning bilang pangunahing paraan po ng pagtuturo. Subalit maaari pa rin ipatupad ang tinatawag na blended learning kapag nagdeklara ng suspensyon o kanselasyon ng mga klase dahil sa mga kalamidad at iba't ibang mga emergencies para matiyak ang kaligtasan nitong mga mag-aaral, mga kaguruan at maging ang mga non-teaching personnel. Sa ganito pong pagkakataon, dapat daw na magbigay ng mga home learning tasks, mga assignment, itong mga guro sa mga estudyante na akma sa pangangailangan ng mga mag-aaral at maging sa pangangailangan ng sitwasyon sa kanilang lugar. Ngayon din, maaari pong ipatupad ang tinatawag na full distance learning dahil nananatiling epektibo ang Department Order number 44 series of 2022 na inilabas po noong taong 2022. Itinakda naman nitong Department of Education itong Brigada Eskwela o taunang school maintenance activities sa Hulyo 22. Sa araw na po ito ng Lunes at magtatagal hanggang sa Hulyo 27. Habang yung Uplan Balik Eskwela naman ay mula Hulyo 22 hanggang Agosto 2 ng taong 2024. Samantala, itinakda naman ang mid-year school break sa November 25 hanggang November 29 ng kasalukuyang taon. Ang Christmas break, mga kabombo, magsisimula po ito sa December 21, 2024 at magpapatuloy hanggang sa Enero 2. Magbabalik na po ang klase o magpapatuloy na po ang klase sa Enero 2 o isang araw makalipas po ang selebrasyon ng bagong taon sa January 2, 2025. Isasagawa naman ang end of school year rites mula Abril 14 hanggang 15 ng taong 2025. Para naman po sa mga pribadong eskwelahan, mga state universities and colleges, mga local colleges and universities, maaari pong i-adapt ang naturang guidelines sa school calendar at dapat daw ho na sundin ang mga probisyon na nakapaloob. Sa ilalim po yan ng Republic Act number 11480. Kaugnay po ito sa required number ng araw o bilang ho ng mga araw ng klase at pagbubukas ng school year. Samantala, target irolyo ang bakuna kontra African Swine Fever para sa government use muna sa buwan ng Setyembre ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. Ito ay matapos nga na magbigay na ng go signal sa Department of Agriculture ang Food and Drug Administration noong nakalipas na linggo para bumili ng mga bakuna mula sa bansang Vietnam. Kaugnay nito, umaasa naman ang kalihim na sa sunod na 2 buwan ay masisimulan na ng mga backyard grower ang pagbabakuna sa mga baboy. Sinabi din ng Department of Agriculture Chief na kailangang i-monitor ng DA ang epekto at efficacy nito sa loob ng 6 na buwan bago magpatuloy sa massive use ng ASF vaccine. Sakali mang pumasa ay maaari na anya itong gamitin para naman sa commercial use.
Kaugnay po ng balitang yan mga kabombo, lalo pa umanong lumulubo. Ito hong kaso ng African Swine Fever, ito hong mga outbreak ng African Swine Fever sa bansang Vietnam. Ang Vietnam, doon po natin kukunin, ito hong bakuna kontra African Swine Fever na gagamitin nga ho dito sa Pilipinas para yan sa mass trial na plano hong isagawa ngayon pong buwan ng Hulyo ng taong kasalukuyan. Batay pa rin po yan sa naunang proklamasyon ng Department of Agriculture. Ito'y kasabay sa kabilahon ng naunang pag-aproba ng pamahalaan ng Vietnam sa 2 bakuna kontra African Swine Fever. Isang taon na po ang nakakalipas o noon pong 2023. Yung po mga naturang bakuna ay ang kauna-unahan sa buong mundo na bakuna kontra sa African Swine Fever, isa hong mapaminsalang sakit ng mga alagang baboy. Una nang naglabas ng ilang pong dokumento ang pamahalaan ng Vietnam kung saan ay nakasaad po rito ang pangamba na makakaapekto sa domestic food supply o supply ho ng karne ho ng baboy doon ho sa Vietnam at maging sa presyohan o yung tinatawag ng consumer price, yung posible hong paglawak pa ng African Swine Fever at pagkakaapekto ng maraming mga babuyan o mga hog farm doon po sa may Vietnam. Ngayon pong taon ay umabot na raw kasi sa 42,400 yung mga apektadong baboy na kinailangan pong patayin sa naturang lugar matapos matukoy na apektado nga yung mga ito ng African Swine Fever o yung mga alagang baboy ay meron pong mga virus na nagdudulot po ng African Swine Fever. Ito'y halos 5 beses na raw na mas mataas kumpara sa mga isinailalim sa culling operation sa nakalipas na taon noong 2023. Ito'y sa kapareho pa ring panahon o kaparehong period. Umabot na rin sa 600 at 6 na po mga outbreaks ang naitala ng naturahong bansa ngayong taon. Habang noong nakalipas na taon ay umabot lamang sa 208 o 208 yung mga nai-record po nitong mga outbreak. Kung maalala mga kabumog Caster Nation, una pong sinabi ng Department of Agriculture sa pamagitan po ni Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr. na manggagaling sa Vietnam ang bakuna kontra sa African Swine Fever na gagamitin para huyan sa isasagawang mass trial. Pero giit po ng Department of Agriculture, agad itong ipapatigil oras na magkaroon ng anumang problema doon sa isasagawang mass trial. Nitong nakalipas na taon, dati na rin pong nagbigay ng babala itong World Organization for Animal Health laban sa bakuna at iginiit na mas marami hong testing pa ang kinakailangan para ho rito. Makibahagi sa aksyon ng Palarong Pabansa 2024. Hatid sa inyo ng Bombo Radio at Star FM. Live! Bago tayo magpatuloy sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo, mamayang hapon na po gaganapin ang closing ceremony para husiyan sa 2024 Palarong Pambansa o Palarong Pambansa 2024 na ginaganap nga po dyan sa may syudad ng Cebu. Pero may kaunti hong problema ho dito. Kabilang na ho dito yung truck oval, mga kabombo. Maki-update nga ho tayo dito sa pamagitan po ni Bombo Levi de Leon na nakatutok live mula po dyan sa may Cebu City. Etong si Acting Vice Mayor Dondon Ontiveros na binigyang diin na wala pong corruption doon po sa shortage ng measurement o yung kakulangan po ng measurement doon sa truck oval na ginamit po ng mga athletics. Bombo Levi. Yes, Bombo Genesis, maliban dyan, unahin muna natin itong kasalukuyang update kasi sa ngayon, Bombo Genesis, ay tapos na itong lahat ng mga laro at tanging ang final medals to be tallied na lamang ang kasalukuyang isinasagawa. Ang mga laro na ito ay ang football, softball at baseball. At ayon din sa mga sport directors, isang malaking success umano ang naidaraos na mga laro. Ngunit sa kabila nito, nasagot rin ang ilang mga katanungan sa kakatapos lang din na press conference sa designated media room dito sa Cebu City Sports Center. Ang una dito ay patungkol nga sa shortage ng measurement sa oval track na kinumpirma naman na may
average discrepancy na 0.88 meters. Bilang tugon, sinabi ni John Pajes ng Cebu City Sports Commission na kanilang pasasagutin ang kontraktor sa oval tungkol dito. Sa panig naman ni Acting Vice Mayor Ronaldo Dondon Hontivero, sinabi nito na walang korupsyon sa discrepancy ng measurement sa oval track dahil ito naman daw ay hindi ko konekta sa korupsyon ang issue ng kamalian sa lining lamang kasi nga sa pagkakaguhit lang ito ng white markings at kanila na rin pinag-aaralan ang susunod na hakbang para na rin sa contractors ng nasabing oval track. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Acting Vice Mayor ng Cebu City na si Ronaldo Dondon Hontiveros. Because of the issue of the oval na nagkaroon na rin ng issue ng corruption, paano ito nakaka-apekto sa imahe ng mga nasyonal ng Cebu at paano natin gagawin ito? I mean, para ma-erase yung haka-haka ng iba na yun nga, hindi naging maganda yung hosting, somewhat may lumalabas about the issue of corruption. Yes, because of dahil hindi daw maganda yung measurement, how Cebu will, paano nililisin yung Cebu itong issue about this na naghanda pero hindi naging maayos yung oval. Yun nga, Bombo Genesis ang naging bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Cebu City Acting Mayor Ronaldo Dondon Hontiveros. At sa kabilang banda naman ay pinapasalamatan din ni Assistant Secretary at Program Secretary at Francis Bringas ang lahat ng mga program directors na nangulo sa mga laro. At inamin din ito na sa bawat palarong pambansa ay may kaibat din ito na bagong mga learnings na babaunin umano nito sa darating pang mga palarong pambansa. Narito din ang bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Assistant Education Secretary Francis Bringas. Every palarong pambansa, we learn lessons. We learn lessons in Marikina, we learn lessons in Antique, we learn lessons in Ilocos Sur, we learn lessons in Davao City, and definitely we will learn lessons from Cebu City because as they say, nothing is perfect naman talaga. So the lesson that we learn here in Cebu City, number one, would be to prioritize more the safety of our learners. We saw that in Cebu City, meron silang infirmary that can have a zero, tawag doon, yung kaagad-agad na actional. So ibig sabihin, hindi ka aabutan ng minuto or oras na ma-actionan agad ang isang health condition ng mga athletes natin. And that is a good lesson that we learned here, that we want to replicate that in the succeeding palaro. Bahagi yan ng pahayag ni Education Assistant Secretary Francis Bringas. Bombo Genesis, sa mga oras na ito ay ito nga no, sa background natin ang ingay na kasi final preparation na, final rehearsal na ng mga kalahok mamaya para dito sa formal closing ceremony na the provincial government of Cebu City engaged and budgeted this closing ceremony worth 8 billion pesos, Bombo Genesis, para sa Idaraos mamayang hapon. Mag-uumpisa yan bandang 2:00 ng hapon. Ito yung closing ceremony, Bombo Genesis. Anong official say dito ng mga organizer, Bombo Levy, lalo kay Asek Bringas kanina, yung tala doon sa athletics, kung saan ay nagkaroon ng discrepancy doon sa ginamit nga na oval, ano to, official na to? Hindi na i-review? Bombo Genesis, ang address ho ng ating Assistant Secretary, yung mga record breaker na hindi naman aabot sa 400 meters o di kaya sa 200, 300. Itong purely straight line lamang, kagaya na lang nitong 100 meters, 110 for boys, and record breaker na 200 meters hurdles, hindi naman daw ito maapektuhan. At yung record breaker na yon na naitala,
talagang record breaker na yon na Bombo Genesis. Pero sa confirmation din niya, sadly, yung sa mga 800-meter run na at relay, kung may mga record breaker man, ay hindi na yun maitala, Bombo Genesis. Oo, kasi yung 1 metro o 2 metro, malaking kalamangan yan, Bombo Levy. No? May mga nagkakampyon na sentimetro lamang yung pagitan nila, Bombo Levy. Tama ka dyan, Bombo Genesis, kasi isa nga sa ating tournament director din, partikular sa athletics, sabi niya, 88 or 0.88 centimeters is still a shortage. So hindi mo ma-justify yan. Shortage is really a shortage. At talagang i-review muna nila, ayun nga, yung mga natala o na-record natin na exceeding from 200 meters, hindi na po included yon sa talagang itatala din na record. Kahit initially, kahapon o yung mga nagdaang araw, recorded na record breaker sila. Yung mga 120 meters run lang at yung 200 meters hurdles, pwede pa yon kasi nga, sabi ni Assistant Secretary Francis Brigas, straight line lang naman yung mga ganong parteho ng athletics, Bombo Genesis. Sayang yung mga record na nakuha nitong ating mga atleta, no? Mga batang atleta itong mga to, and then record-breaking yung nagawa nilang performance. Sige, one last question, Bombo Levy. Yung mga dadalo ngayon, magsisilbing panauhing pandangal ngayon, confirm na ba itong si VP Sara? Yun nga din, Bombo Genesis, kanina hinintay natin na may double confirmation talaga coming from our Department of Education Assistant Secretary Francis Brigas. Pero wala tayong narinig, Bombo Genesis, no? And as of kanina nga, sa kakatapos lang ng ating press conference, wala pong confirmation. Pero doon na lang tayo magre-rely sa naunang sinabi nila na talagang dadalo itong si Vice President Sara Duterte, kasi nga magiging venue na din ito, upang may masabi din siya, kasi nga outgoing Department of Education Secretary siya, Bombo Genesis, at maaaring hindi na niya makuha ang crowd na ganito kalaki, Bombo Genesis. But we're hoping na mamaya talagang may makikita din tayo na kahit presensya man lang ng ating Vice President, Bombo Genesis. Okay, sige. Abang-abang tayo, Bombo Levy. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Yan muna ang latest update para sa Palarong Pambansa 2024 coverage ng Bombo Radio at Star FM. Direkta dito sa Cebu City Sports Center, ito si Bombo Levy de Leon para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala sa iba pang balita, kasama sa kauna-unahang pagkakataon ng Pilipinas sa destinasyon ng French Air Force mission na lumilibot sa Indo-Pacific region. Ito ay sa gitna na rin ng layunin ng France na mapaigting pa ang defense ties nito sa Pilipinas. Binubuo ito ng isang contingent mula sa French Air and Space Force na nakikibahagi nga sa PIGS 24 na mag-stop over doon sa may Clark Air Base, Pampanga para ipakita ang commitment ng European country sa paninindigan nito para sa malayang paglalayag at pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid sa rehiyon, ayon kay French Ambassador Marie Fontanelle. Ang PIGS 24 nga ay taunang French mission sa Indo-Pacific region na naglalayong ipamalas ang air power projection. Lilipad ang naturang French mission sakay ng 2 Rafale multi-role fighters, isang A400-meter tactical lift aircraft at A330 aerial refueling and military transport aircraft sa pagbisita nito dito sa Pilipinas. Sa stopover ng contingent sa ating bansa, inaasahan na magkakaroon ng bilateral activities para makatulong sa pagtatatag pa ng mga pundasyon para yan sa air-to-air cooperation sa pagitan ng France at ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, mayroon ding nagpapatuloy na negosasyon sa pagitan ng France at ng Pilipinas para sa isang defense pact para payagan ang pagpapadala ng military forces sa magkabilang panig para sa pagsasagawa ng joint exercises. 18 miyembro naman ng Philippine Marines ang makikibahagi sa Rim of the Pacific Exercise 2024 sa Hawaii at Southern California sa Estados Unidos.
Ayon kay Marines Public Affairs Office Chief Captain Marites Alamil, nakakasama o makakasama ng mga Pilipino ang mga miyembro ng United States Marine Forces Pacific at iba pang mga Marine at Naval Infantry sa naturang exercise. Ang Rim of the Pacific ay ang pinakamalaking international maritime exercise kung saan nagsasama-sama ang mga military forces mula sa iba't ibang mga bansa. Ayon pa kay Alamil, dinisenyo ang naturang simulation upang mapalakas ang operational activities at operational effectiveness ng mga nasyon na kabahagi rito. Kasama na ang interoperability at mutual understanding sa bawat kalahok ng mga sundalo. Ayon naman kay Marine o Philippine Marine Corps Commandant Major General Arturo Rojas, ang partisipasyon ng Philippine Marines sa naturang exercises ay magpapakita sa dedikasyon at pagiging profesional ng mga miyembro nito. Ikinukonsideraan niya nila bilang isang karangalan na makasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas at kapwa sa ilalim sa iba't ibang military training. Isa sa mga pangunahing layunin ng naturang exercise ay ang mapatatag at may palaganap ang malaya at ligtas na Indo-Pacific region. Samantala, may kabuuan ng 6 na Acero-class gunboats ang Philippine Navy na nasa serbisyo. Ito ay matapos nga ang ginawang pag-upgrade sa isa sa barko ng Philippine Navy na BRP Nestor Acero na mayroon na ngayong battle net system mula sa Israel. Sinuri ang ginawang pag-upgrade sa pamamagitan niya ng isang comprehensive sea trial malapit sa may Manila Bay at Cavite City, kasama ang 5 iba pang Acero-class patrol gunboats noong July 4. Kabilang sa mga sinuri ay ang connectivity at communication range ng upgraded na BattleNet system na nakasentro yan sa voice, chat at video feed relay, subalit hindi naman na idinitalye pa ang ibang system upgrade para na rin sa security reason. Matagumpay ang ginawang pag-upgrade sa Philippine Navy craft kung saan ang resulta ay lagpas pa sa baseline specifications. Samantala, bago tayo dumako sa iba pang mga malalaking balita mga Kabombo Caster Nation, bigyang daan muna natin ito pong ating update sa papalapit na Olympics 2024. Lalo pa pong nagpamalas ang Team USA ng magandang performance kasunod ng ikalawang exhibition games matapos talunin ang Team Australia sa score na 98-92. Una pong tinalo ng Team USA ang Team Canada sa unang exhibition game nito hong nakalipas na linggo, isang araw ho yan matapos ang naging training camp. Mistulang nahirapan po ang Team USA na itumba ang Boomers dahil na rin sa magandang depensa nito. Sa panguna po yan itong si NBA player Josh Giddey na kumamada ng 17 points, 8 rebound at 7 assists. Habang ang big man na si Jack Landale ay kumamada rin ng 20 points, 7 rebounds at 6 na assists. Gayunpaman, sinamantalahon ng Team USA ang pagiging mahina ng mga unang Boomer sa 3-point line kung saan umabot lamang po sa 22% o exactly 22.2% ang nagawa nitong 3 mula ho dun sa 4 o 4 for 18 na kanila pong tira. Nanguna naman sa panalo ng Team USA itong si Lakers big man Anthony Davis na kumamada ng 17 points at 14 na rebound kasama ang 2 block at 1 steal. Ilan sa mga pagbabago sa naging panalo ng Team USA ay ang mas marami hong oras na inilagi nitong si Davis sa court lalo na sa second half. Hindi naman nakapaglaro ang baguhang nitong si Derek White na unang pumalit kay NBA champion Kawhi Leonard habang nanatiling hindi nakasama si two-time NBA champion Kevin Durant. Ginanap ang laban ng dalawa sa Abu Dhabi, doon po yan sa United Arab Emirates. Kaugnay pa rin po niyan, ikinadismaya ng Los Angeles Clippers ang tuluyang pong pagtanggal kay two-time NBA champion Kawhi Leonard sa Team USA na sasabak ho sana sa lalapit na Paris Olympics. Maalala kong naglabas ang USA Basketball ng isang statement na napagkasunduan nito at ng Clippers management na palitan na muna itong si Kawhi upang bigyang daan ito umanong paghahanda niya para sa nalapit na 2024-2025 season ng National Basketball Association. Pero agad ding naglabas ng statement itong si Clippers President of Basketball Operation Lawrence Frank na nadismaya daw ang kupunan sa naging hakbang ng Team USA. Ayon pa kay Frank, ninais nitong si Kawhi na maglaro at may basbas din dito ang buong kupunan. Sumama din umano siya sa unang 2 practice na ginawa ng kupunan at nakita niya ang partisipasyon nitong si Kawhi Leonard.
Ayon pa kay Frank, sa ikatlong team practice ay hindi na niya nakita ang naging kaganapan, ngunit tuluyan na ring tinanggal dito itong si Kawhi. Nagpumilit din umano siya sa koponan na bigyan pa ng mas mahabang panahon ang two-time Defensive Player of the Year awardee, lalo na anya at matagal itong naghanda para yan sa Olympics. Maalala na ipinalit sa batikang player ang bago hong NBA champion, etong si Derek White ng Boston Celtics. Bago ho nito ay maraming kumukwestiyon sa kalusugan nitong si Kawhi dahil na rin sa hindi nito natapos yung huling 8 games ng nakalipas na season. Dahil po yan sa kanyang tuhod o sa injury sa kanyang tuhod. Noong playoff naman, nakabalik siya at naglaro sa Game 2 at Game 3 kontra sa Dallas Mavericks, ngunit hindi rin nagtagal. Sa kasalukuyan, kumpleto na ang Team USA na sasabak sa Paris Olympics sa panguna po yan ni Golden State Warriors head coach Steve Kerr. Samantala, kuha tayong report mula dyan sa may Senado. Liderato ng mataas na kapulungan ng Kongreso tiniyak ang kaligtasan ni suspended Bamban Mayor sakaling mang sumuko o arestuhin ito ng Senate Sergeant at Arms. Kaugnay niyan, may nakalap na report si Bombo JC Galvez. Tiniyak ni Senate President Francis Chis Escudero na ligtas si Bamban Tarlac Mayor Alice Go sa kustodiya ng Senado sakaling siya'y sumuko o arestuhin ng Senate Sergeant at Arms. Pansamantalang ikukulong si Go kasama ang mga babaeng kamag-anak nito. Ang mga lalaking resource person na meron ding arrest order ay ikukulong sa pasilidad sa basement ng Senado. Ayon kay Escudero, garantisadong kaligtasan ni Go dahil kalapit ang detention room ng opisina ng Philippine National Police na nasa loob ng compound ng Senado. Nilino ng liderato ng Senado na hindi ito special accommodation para kay Go, kundi pagsasaayos ng detention room na para sa lahat ng maaaring makontempt at ipaaresto ng Senado, sila man ay ordinaryong tao o may posisyon sa gobyerno. Sa isang banda, sinabi ng liderato ng Senado na may paraan naman para makaapela si Go para hindi siya ikulong sa Senado habang hinihintay ang pagdaraos ng pagdinig. Maaari niyang mangako ang suspendidong alkalde kay Ontiveros na dadalo ito sa Hulyo 29 at palayain siya sa sarili niyang recognizance bilang siya naman ay kilala sa kanilang komunidad. May detention facility ang Philippine National Police Office dito sa loob ng Senado mismo. Banda ron, katabi ng basketball court. At least PNP mismo ang bantay doon at K9 unit lamang nila ang nag-i-standby doon sa ngayon. In-inspection ko na kanina at kung sakasakali para matiyak ang seguridad ni Mayor Go ay doon namin siya idedetina kasama yung kanyang mga kamag-anak hanggat hindi nag-i-schedule ng hearing ang komite. Ipinag-utos rin ni Escudero ang pagripaso sa rules ng Senado sa detention dahil naniniwala siya na dapat payagan ang paggamit ng gadget. Walaan niya siyang nakikitang dahilan para hindi sila payagan na gumamit ng cellphone, gayong hindi naman sila mga drug lords na maaaring ituloy ang operasyon sa loob ng detention facility. Ayon sa rules at guidelines ngayon, yung inabutan ko na ng OSA ay hindi daw po pwede. Pero kung kailangan gumamit, gagamit sila ng telepono ng OSA. Pero pinapareview ko ngayon yung rules dahil matagal na pala yun. At sa totoo lang, hindi ko nakikita yung rason kung bakit kailangan pagbawal yun. Pero hayaan natin wag ako mag-review. Pa-review natin sa mga nakakalam at pinapagawan ko sila ng rekomendasyon sa loob ng 2 linggo ito kung paano ma-update yun. Sinabi pa ng Pangulo ng Senado na si Go ay natusang arestuhin hindi bilang parusa kundi para tiyakin ang kanyang pagdalo sa patuloy na investigasyon ng Senado sa mga iligal na pogo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga balita sa kabilang ng tuloy-tuloy na pagulan sa ilang bahagi ng bansa, tiniyak ng National Food Authority ang pagpapatuloy ng pagbili nito ng mga palay mula sa mga magsasaka. Sinabi nitong si Administrator Larry Lacson na mananatili rin ang mataas na presyong ginagamit dati ng National Food Authority. 23 pesos hanggang 30 pesos kada kilo para yan sa dry at 17 pesos hanggang 23 pesos kada kilo para yon sa kaanim palay o sa wet palay. Ayon sa opisyal, tuloy-tuloy ang gagawing pagpapataas sa stock ng palay sa mga bodega nito bilang paghahanda na rin sa panahon ng kalamidad kung saan mataas ang pangangailangang stock ng NFA rice dahil na rin sa ginagamit ang mga ito sa relief operation. Hanggang nitong huling bahagi po ng Hunyo, nagawa na ng ahensya na bumili ng mahigit sa 3.5 million na sako ng palay, halos 200,000 na mas mataas kaysa sa 3.3 million na kanilang target.
Sa kasalukuyan, mahigpit niya ang koordinasyon ng mga National Food Authority Field Office sa mga magsasaka, mga kooperatiba ng mga magsasaka at mga asosasyon upang magtuloy-tuloy pa ang procurement. Ayon pa kay Lacson, daan na rin ito ng ahensya upang matulungan ng mga magsasaka na magkaroon ng karagdagang kikitain. Samantala, kuha pa tayo ng report, kakulangan daw sa open space, karaniwang problema yan ng DNR, National Capital Region, sa paglulunsad ng National Greening Program. Kaugnay niyan, may pag-uulat si Bombo Joanna Martinez. Ibinahagi ng Department of Environment and Natural Resources National Capital Region na isa sa karaniwan pa rin nilang problema ay ang kakulangan sa open space sa nasabing lungsod upang matagumpay na mailunsad ang Enhanced National Greening Program ng ahensya. Ang nasabing NGP ay isa lamang sa programa ng nasabing ahensya na may layunin na matugunan ng mga isyu sa kapaligiran at pagtataguyod ng sustainable development sa pamamagitan ng pagpapabuti ng kapaligiran, pagpapalawak ng kagubatan sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga puno at pangangalaga ng mga likas na yaman. Ayon kay Department of Environment and Natural Resources National Capital Region, Regional Director Attorney Michael Drake Matias, isa raw ito sa karaniwang problemang kinahaharap ng ahensya upang maisakatuparan ang nasabing programa. It is worthy to note that one of the most common challenges here in the DNR-NCR in terms of greening is the available open spaces for planting. Most of the time, these open spaces are already privatized and are already intended for development purposes. Thus, to address this matter, we are focusing our efforts on IEC activities that promote the importance of green spaces. Bukod pa rito, patuloy naman daw ang pakikipagtulungan ng nasabing ahensya sa iba pang stakeholders kagaya na lamang ng national government agencies, civil society at gayon din sa mga non-government agencies upang mas yumabong pa at mas mapalawak ang green space sa National Capital Region. Ilan sa mga aktibidad na kanya ring inilatag ay ang green space baselining, alinsunod sa guidelines ng kagawaran, ang development ng open space guidelines sa kolaborasyon naman daw at katuwang ang Department of Human Settlements and Urban Development, habang plano rin nilang magtanim pa ng mas maraming puno na napapailalim sa kanilang kasunduan at plano nilang magkaroon ng isang Memorandum of Agreement sa nasabing ahensya. Gayon din daw ang pagkakaroon nila ng social mobilization kung saan ang mga individual, komunidad, organisasyon o iba pang mga grupo ay kumikilos o hinihikayat nila na makilahok sa mga aktibidad ng pagtatanim ng puno at gayon din ang maintenance nito. Ito raw ay ilan lamang sa mga ginagawang hakbang ng Department of Environment and Natural Resources upang masiguro na matagumpay na naisusulong ang National Greening Program sa nasabing lungsod. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Wanna know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Oras natin, meron na lamang tayong 12 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon, mga kabombo. At sa pagkakataong ito, dakuan po natin ang ating mga provincial report. Unahin po natin dyan sa may Western Visayas, si Pangulong Marcos nagtungo ho dyan para pasinayaan ito hong mega dam project. Pinakamalaking dam daw ho dyan sa may bahagi po ng Western Visayas. Makibalita ho tayo sa pamamagitan ng Bombo Radio Iloilo. Inaasa nagagaana ang pasanin ng mga magsasaka sa Iloilo matapos pangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Mega Dam na Halao River Multipurpose Project sa Kalinog, Iloilo ngayong araw. Ang first phase ng proyekto ay sinimulan ng National Irrigation Administration noong 1980s sa panahon pa ni late President Ferdinand Marcos Sr. Ngunit nantala dahil sa kakulangan ng pondo, ang second phase
phase ay pinagpatuloy noong 2011 sa panahon ni late President Benigno Aquino III. Dinagdagan naman ito ni Pangulong Bongbong Marcos ng 8 billion pesos upang makompleto ang proyekto. Sa kanyang talumpati sa bayan ng Kalinog, Iloilo, sinabi ng Pangulo na ang proyekto ay tutugon sa problema sa malaking ginagastos na mga magsasaka upang mapatubigan ang kanilang mga palayana dahil sa pamamagitan ng Mega Dam Project ay libre na ang pagpapatubig. Sinabi ng Pangulo na inaasa na mapapatubigan ang higit sa 31,000 hektarya ng palayana at mapapakinabangan ng halos 25,000 na mga magsasaka ng palay sakaling maging fully operational na ito. Ang 19.70 billion project ay mayroong tatlong major components na kinabibilangan ng irrigation development, environmental at watershed management at institutional development. Ito ay binubuo ng 109-meter high dam, 38.5 meter after bay dam at 80.74 kilometer high line canal na makapagbibigay ng benepisyo kagaya ng irrigation, bulk water supply, hydroelectric power, inland fishery at ecotourism. Binigyan din ng Pangulo na nasabing proyekto ay isa lamang sa 194 na priority infrastructure projects ng administrasyon sa ilalim ng Build Better More o BBM program upang mapalakas ang sektor ng agrikultura na matinding naapektuhan ng kalamidad at maging ng El Nino phenomenon. Full partners and valuable since this will be by far the largest water reservoir project of the National Irrigation Administration outside of Luzon. Costing almost 20 billion pesos, the JRMP2 has three key components: the irrigation development, the environmental and watershed management, and institutional development. We also look forward to the 6.6 megawatts of hydroelectric power that it will generate to supplement the power supply on Panay Island. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang bagong talagang City Director naman ng Davao City Police Office gagawin daw ang lahat upang mapanatili ang kaayusan sa kabilayan ng kontrobersiya sa hanay ng kapulisan doon sa Davao City. Kaugnay niyan, may nagkalap na report ang Bombo Radio Davao. Formal nang umupo bilang Acting City Director ng Davao City Police Office si Police Colonel Hansel Marantan kahapon. Isinagawa ang seremonya sa loob ng DCPO compound kung saan kaagad ding naglunsad ng command conference ng opisyal pagkatapos ng programa. Sa kanyang mensahe, inihayag ni Marantan ang planong pagpapatuloy ng peace and order sa lungsod ng Davao sa pamamagitan ng crime prevention. Kabilang sa plano ng opisyal ay ang pagpapaigting ng Oplan Rats Tugis kung saan hinuhuli ang sinumang masasangkot sa robbery, akyat bahay, theft, salisi, snatching at iba pa. Ayon kay Police Colonel Hansel Marantan, Acting City Director ng DCPO, na gagawin ito ang kanyang makakaya upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod ng Davao sa kabila pa man ng mga nararanasang kontrobersya. Binigyang diin din ng opisyal ang mahigpit na kampanya sa iligal na droga sa pamamagitan ng tulong ng mga barangay officials. Sa kabilang banda, nilinaw ni Police Captain Hazel Tuazon, ang tagapagsalita ng DCPO, na hindi na matatanggal si Marantan dahil nagsisilbi lamang siya bilang Acting City Director. Matatandaan na si Colonel Marantan ang itinalaga bilang Acting City Director ng DCPO matapos ang biglaang pagpapalit kay Colonel Lito Patay at si Colonel Sherwin Butil na ang nakapagsilbi lamang ng ilang oras bilang City Director noong nakaraang Hulyo Ages 2024. Director kasi siya, ma'am, hindi siya officer in charge. So possible hindi siya papalitan like nangyari last week, ma'am, no, na sa isang araw maraming pinalit na officer in charge. But then si Sir Marantan, ma'am, he is the director, acting city director, yung ma'am, yung designation niya dito, ma'am. So hindi siya like the officer in charge. Officer in charge kasi, ma'am, anytime pwede siya papalitan po. So when it comes to the campaign natin against illegal drugs, kailangan seryoso tayo dito, ma'am. Niya yung mga station commanders to coordinate with the barangay officials para ma-action yung mga problema, especially the illegal drugs.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Samantala, dago ho tayo pa rin dyan sa may bahagi ho ng Mindanao. Ito hong meron na naman panibagong investment scam daw na kahalintulad po nitong kontrobersyal na kapa. Inirereklamo po ito ng mga investors. Matapos na hong takasan yung pong, tumakas yung pong tagapamahala ho nito. Maki-update po tayo sa pamagitan ng Bombo Radyo General Santos. Inireklamo ng mga investors ang isang investment scheme na tinatawag na kahayag sa Barangay Alabel, Sarangani Province. Naabutan ng Bombo Radyo Gensan News Team ang nagkakagulo at labas-pasok ng mga tao sa Alabel Municipal Police Station upang makakuha ng impormasyon at magreklamo na rin matapos na malamang tumakas na umano ang mga tagapamahala nito. Ayon sa mga investors na 30% kada araw ang balik ng kanilang ininvest na pera sa loob lamang ng 10 araw kung nais mag-payout at 40% naman kung ilalak-in ang pera sa loob ng 10 araw. Halimbawa, kung mag-i-invest ng 10,000 pesos cash at ito'y ilalak-in, may tubo itong 4,000 pesos cash maliban pa sa 10 kilo na bigas na matatanggap. Ayon kay Vice Mayor Linte Salway Jr. ng Alabel, hindi sila nagkulang sa pagbibigay babala sa mga tao na ang naturang gawain ay kahalintulad ng kapa na isang investment scam. Una rito, iniutos ni Sarangani Governor Rogelio Pacquiao sa 7 alkalde ng Sarangani na imbestigahan ang mga aktibidad kaugnay sa pagre-recruit at pagtanggap ng salapi mula sa umano'y investment scheme activity. Di man lingid sa ating kalaman na may dalawang noong nakaraan, ang kapa at saka yung alam ko. Kami ni Mayor, hindi kami nagkulang sa pag-alala ng mga tao natin. Hindi natin saklaw kasi ang kanilang kagustuhan. So ang amin lang is nagpaalala sa kanila na yung mga ganyang business is scam talaga yan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Diklaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin mga kabombo, meron na ho tayong 4 na minuto bago sumapit ang alauna. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo ka Star Nation, bago po ang ating Orasyo Emperata ay nais po muli namin kayong imbitahan na tumutok sa ating mga provincial station. Maliban po sa Bombo Radio Philippines Makati News Center ay maaari po ninyong matunghayan ang ating pong 31 fully digitalized AM at mga FM station sa pamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Pwede po ninyong i-follow, of course, mag-subscribe at i-like ang ating po mga Facebook page. Lahat po ng mga provincial station po natin may mga kanya-kanya po yung Facebook page. Meron din pong mga TikTok account, meron din pong YouTube channel kung saan ay pwede po ninyong mapanood ang ating mga live videos at mga recorded videos, and meron din po itong Bombo mobile application na pwede po ninyong ma-download sa pamagitan po yan ng dalawang paraan. Una, pwede po ang pamagitan po ng Google App Store at ang pangalawa naman ay ang Apple App Store. Para ho sa mga karagdagan pang mga development, mga balita at mga mahahalaga pong impormasyon, tutok lamang po sa ating pong mga istasyon sa probinsya. Katulad po dyan sa may bahagi po ng Visayas, kung saan ay lalo ho dyan sa may bahagi po ng Cebu area, diyan po gaganapin mamaya eto hong huling bahagi po ng Palarong Pambansa, yung closing ceremony ng Palarong Pambansa 2024. Nariyan po ang ating mga provincial station, ang Bombo Radio Iloilo, nariyan din po ang Bombo Radio Bacolod, at ang Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, nariyan din ang Bombo Radio Kalibo, pwede rin po nyong i-follow, and ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka Star Nation, bago tayo magtapos, sinanyayahan po namin kayong samahan kaming manalangin ng Orasyo Emperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home,
now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan. Para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, mula dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa Gyapon Komponimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Hana Andasa direktamente karon sa may Cebu City. Latest update diri sa nagapadayon nga palarong pambansa 2024. Apisar nga ginlutos sa National Capital Region para iya sa gold medal sa hampang sa football. Sa gyapon ang mga players sa Western Visayas positibo ang pananawan. Sinya kay ti may sunod tuig pa man. May sunod pa man nga palarong pambansa dito lang kami kag mabawi. Ang natabo sila diri aban si kagina sang 2-0, 2-0 during sa first half ang Western Visayas but nakabawi diri ang NCR kag nagpatas. Pagpatas manwa may extra time, sa extra time nakapuntos pagid ang National Capital Region rason nga sila nakakuha sang bulawan nga medalya. Dugang pagid yung mga impormasyon kaupod sa kay Bombo Hana anda sa saliwat direktamente sa Cebu City. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Chama positibo sa gihapon ang Western Visayas kaya makuha nila sa sunod nga tuig sa palarong pambansa 2025 ang gold nga medalya sa ining football matapos nga ginlutos din sila sa National Capital Region sa championship game dito kagina sa may Dynamic Curve sa may Borromeo Sport Complex sa Talisay City, Cebu. Bombo Cham kung sa diin una kung tani puntos ang Western Visayas nga ti first half 2-0 apang sa masulgid lamang sa 10 ka minutos ginlagas sa National Capital Region ang score sang sining Western Visayas ka nakatupong 2-2 nagpatas ang ini sila Bombo Chama apang ginaswerte gid ang National Capital Region matapos nga nakascore liwat nga nakadugang isa pagid sa ila which is the result sa 3-2 pabor sa National Capital Region Bombo Chama. Sa interview sa Bombo Radio kay Coach Francis Roy Barcuma sa Western Visayas Regional Athletic Association iya ginapahayag diri nga medyo ng kumpiyansa kung tani ang ining football team sa Western Visayas kay nakauna nga puntos kada medyo malayo pa, medyo madugay pa ang pagpuntos liwat sa National Capital Region apang kay tigin lagas gid sa National Capital Region ang ilaman nga score diri Bombo Cham apang sa diraman sa pahayag man ni Coach Francis nga proud na sila and lucky enough na nakalabuot sa palarong pambansa kay bangot out of 17 regions ikaduha man sa gihapon ang Western Visayas sa ining football game, football championship game sa palarong pambansa. So with that dira tigin pasadig man niya kag positibo sa gihapon nga sa iya team na hatag sa iya man nga technical and tactical nga mga pamaagi man nga mga techniques na himo man nila ini pero kay nakapunto sa gihapon ang ini National Capital Region. Sa interview man naton sa iya nga captain ball sa Western Visayas Regional Athletic Association si Elijah Raj Pabalate iya gin pahayag diri nga
nag-pressure sila. Una pa lang, first half pa lang, amo to nga nakaduwa sila sa points. Apang mag-second half na, kaya dito na nila notice, nga daw nagpag-on man, nagbalos man ang National Capital Region, kung sa diyan resulta sini nga nakascore sang dugang nga duwa. Kaya dito naman pinukutay somehow at may mga injured man nga sa ila man nga bahin, nga wala na malagas ang puntos sang sining National Capital Region matapos inhatag ang another 5 minutes Bombo Cham. Yari bala kay pamatian nato na ang inyong pahayag sang coach sang football team kag ng sang isa ka captain ballman sang Western Visayas Regional Athletic Association. Yes, we are lucky. Out of 17 teams representing Palarong Pambansa, we are on top. We are in finals. So we are proud of my boys playing the selection players from FAU. They are not solid NCR. They are selected players. My team, I'm very proud what they have done in the finals. So ano diri coach ang inyong mga practice trainings na ginhatag naton sa aton atleta? Yes, yung sa amin lang binigay nilang lahat, no, sa mga technical aspect, lalong-lalo na sa tactical aspect. We scored 2 in the first half, but they recover. That's part of the football. But in technical and tactical aspect, we are good. Ano aton plans the next year, sir, nga palaro? Yes, actually our players they are younger than NCR. In next year, 3/4 of the team they can play next year. Positive gyapon, sir, nga Yes. makuha na to next year. Yes, maybe next year in God grace. Okay, sa best player kita, Sir Raj. Okay, pila ka naka-year, sir, nag-ahampang football? Since grade 2 naggampang na ko football. So ikaw po yung best player natin, key player natin sa Western Visayas. Yes po, ako pa yung captain ball. Anong mga defense kanina yung ginawa mo, sir? Ano po, sa first half po is nag-pressure po kami kasi kaning confidence kami na makascore kami early, tapos na-anticipate namin second half, magbalik na lang kami lahat, solid naman yung defense, kaso At first 2, kayo yung nauna, 10 minutes Opo. ang paglagas nila sa inyo. Yes po. So ano din imong mensahe mo sa iyong mga kasama sa football team mo? Mensahe ko po sa kanila is patuloy lang po na mag-ensayo at mag-work hard. Walang imposible po. Niwala lang kay God. Tapos yun lang po. May next year ka pa? Yes po. Ano mapasasalamat mo sa kabuang Western Visayas? Pasalamat po ako sa una kay God, tapos sa amin Mayor Rene Gostilo, kay Kong, kay Vice Mayor, tapos sa mga parents namin na andito nag-effort na mag-support, punta lang dito sa Cebu. Yun lang po. Nabatian diri Bombo Cham ang pahayag sang coachman sang Western Visayas Regional Athletic Association nga si Francis Roy Bakuma kag ang ining ball captain man sa nasambit nga team sa football team nga si Elijah Raj Pabalate. Bombo Cham, so sa subong ang diri maskin nga nangina emotional ini sila man matapos ang pagkalutos nila sa ining National Capital Region, nagngin positibo sa gyapon nga team ay next year pa, and younger ones pa lamang ang ining mga atleta manining mga kaputusan sang football team sang Western Visayas Regional Athletic Association. All right, today na ang closing dira sang Palarong Pambansa, but may mga hampang pa lang nga nagapadayon na Bombo Hana? Bombo Cham, as of now wala na, natapos na gid kay alas 3 mismo sang hapon maumpisa na ang closing ceremony at may mga dinapit mga bisita kaangay na lamang sang Vice Presidente kay outgoing Deputy Secretary VP Sara Duterte kag magluwas diri gali Bombo Cham sa aton nga nakuha diri nga kampyonato man o medalya dugang diri sa Western Visayas. Nagkampiyon man ang Anilao baseball team sa ginahiwat nga championship game taman iya sa kontra sa Region 4A Calabarzon. So from Anilao Central Elementary School ining mga atleta, student athlete ini Bombo Cham. So going back sa atong closing ceremony, di madamo diri man nga bisita ang ginaturat. As of now ganito may Cebu City Sports Center nagalap na diri ang
Vice President Security Group kag pila pa diri kang mga kapulisan man nga agod mag-secure sa nga ining lugar kag maghanda sa ining closing ceremony nga mag-umpisa alas 3 subong hapon na Bombo Cham. Kumusta ang tiyempo dira Bombohan ha? Si Subong Bombo Cham nag-umpisa naman gani ang panalithi nga tikon tani amo lang ni ang pangamuyo man sa Cebu City Sports Commission nga hindi lang tani magmunog balang ulan kay diri Subong daw mag-umuum gid diri madulom gid ang langit nga daw gana gid nga mabaskog ang ulan sa Subong atong now nagatupa-tupa na nagaoro ambon na diri sa pila ka bahin sa Cebu City man Bombo Cham. All right. Para sa palarong pambansa 2024 coverage at ang Bombo Radio Kusang FM, ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. So positibo sa gyapon ang pananawan sa mga atleta sa Western Visayas football team, secondary boys, apisar ngayon sila ang napaslawan nga makuha ang gold medal. Mga bataon pa man nga mga player, so ginalauman nga by next year hopefully sila man sa gyapon ang magarepresentar, no, or may mapilian sa ila nga magarepresentar sa Western Visayas Regional Athletic Association mga biyan sa palarong pambansa. 10 minutos sa nakaligad sa takna siningalauna diriman sa palatuntunan na Bombohanay Saudo. Latest update naton, may kantanan sa sining issue sa mga illegal parking sa may area sa Mansaya Lubok Lapos Road. Sunod rin sa ABC President, ginsuwestyon niya ining ubuso na lang pangkakas. Tanan nga naga-obstruct kag hindi lamang dira nga area kundi sa pangkabilugan nga Lapos area. Sa aton sini nga mga kabombo, check taton bala si Bombo Sol Binyas kay may follow-up report. Sol, sa report tablis kami. Ginsuwestyon diri Bombo Cham sang President sang Association of Barangay Captain sa Distrito sang Lapos nga ubuson gid ang tanan nga mga naga-obstruct kun ining mga naga-illegal parking diri sa mga kabarangayan sa may Distrito sang Lapos, particularmente diri sa may Barangay Lubok, sa Mansaya, sa barangay pila di San Pedro kag mismo sa Rizal, no, nga hindi lang ang trailer abi kag motor nga imbolbado sa disgrasya sa Barangay Lubok ang kwaon. Ini may kaangot. Kamagan Bombo Cham? San Isidro? San Isidro. Yes, Bombo Cham, thank you. So, isa ina sa mga barangay no nga nanotisyar man gani nga may mga pila diri ka mga naga-illegal parking. Kagti ini may kaangot no sa ang suggestion ni Punong Barangay Arnel Asturias nga amo ang president diri subong sang Association of Barangay Captain diri sa may distrito sang Lapos nga may kaangot gani sa 23 anyos diri nga lalaki nga ginbawian gid sang kabuhi matapos nabunggo sini ang iyang motor sa isa sa mga trailer truck nga nakapark diri sa may Barangay Lubok. Pero latest gali no nga update sa natabo diri Bombo Cham o kon plastada sang sining truck kag o kon trailer truck kag ining motor sang ginang mga around 10 nang no na labyan naton nga wala na ining motor kag ang ining trailer truck nga naka-plastar o kon dako nga obstruction man diri sa mga dalanon sa Barangay Lubok. Pero bag-o ini natabo may pag-istoryahanay nga naglunta diri sa tunga nanday Punong Barangay Asturias kay Attorney Cedfrey Cabaluna kag sa head sang Iloilo City Traffic Management Unit nga si Police Lieutenant Colonel Ethan Istaya. Kagti isang natigayon naton nga ma-interview diri si Punong Barangay Arnel Asturias, ang president gani diri sang Association of Barangay Captain sa Distrito sang Lapos. Bali suno sa iya. And actually dito man kita no sang nagtawag diri si Police Lieutenant Colonel Ethan Istaya, ang head sang Iloilo City Traffic Management Unit nga nag-istorya diri kay Punong Barangay Arnel Asturias through phone call nga kuwaon na kuntani ining motorsiklo kag ining trailer sa Barangay Lubok bangod kuno obstruction na. Pero wala nagpasugot diri gilayon si Punong Barangay Asturias kag gin-refer niya ini sa Committee on Transportation kay Councilor Cedfrey Cabaluna ti attorney kuno ini siya nakabalo sa mga legalidad kung ano abi ang dapat o kung nagakadapat ubrahon sa mga
nabutang diri no, or specifically abi ining motor gid kag ang ining trailer sa diin natabuan o kung natabuang disgrasya kag ti sa ano diri sa tono ni punong barangay Astorias nga do kaangay nga gina-question sini ang desisyon ni Police Lieutenant Colonel Estaya nga amulang ni kuno ang kuhaon kag kung sayuron dapat kuno ang tanan nga mga naga-obstruct, mga naga-illegal parking dito sa area sa pila ka mga kabarangayan sa ila distrito, dapat kuhaon kuno kag hindi lang ining motor abi o kon trailer nga nakabutang dito sa Barangay Lubok. Kag ti amo na Bombotsam latest na aprobahan o kung na nagkasugtanay ang ining duwa ka partido, ining Iloilo City Traffic Management Unit kag ang Committee on Transportation nga kuhaon ining trailer kag motor sa diin ang ining isa ka wing van no, ang naguyod sang sining trailer truck iyaman din kuha ini sang nagapanag-iyagid mismo sang trailer truck kag ang ining motor naman ang ginkarga sa tricycle kag ti ginhibalo pa naton kun diin inisubong no gindala ini motorsiklo. Sa dugang bala nga payag aton ipabati ang aton nanging interview kay punong barangay Arnel Astorias. Tani kung pwede nga makuha abi ang motorsiklo kag ang truck na kay kuno obstruction, no? Obstruction. Okay, conforme ako obstruction na because hindi pwede nga parkingan tapos gin-park dira, no? That is obstruction. But subong lang ta mahambal nga obstruction gali ina dira, no? Why is it nga sa kadugay dira? Ang trailer dira nga dako to nga salsalon nga way sa may gatungtong nakita niyo man to pagagin niyo hasta subong ara, that is not obstruction. Dapat kuhaon man na tanan, no? Hindi kay ato lang ang aksidente nga dawing ban kag motor ang kuhaon kay obstruction. Uruton tanan kuhaon sang kutob sang ga-obstruct sa dalan da pangwaon, not i-single out nato nang ina. So siling ko kay Colonel Estaya, hulaton tanay ha, kay patawgon ko si Attorney Cabaluna sa imo, kamoya istorya nga duwa, kay legalidad na ni, no? Kay gambal siya nga base amo ni kung hindi nato pag amo ni bay may balik sa aton or why question istoryahin nyo anay abogado ni ang kinanglan subong so that si kagawad abogado kay intindi na siya nagabulig siya kung ano yung istoryahan nyo inyo na iyaway na kung labot kung ano man ang desisyon i-advise mo ang pamilya nga amo ni dapat timuon naton na kung ano man inyo na naway na kung labot ako bulig lang ako tungod na luoy ako as a public servant gusto ko mabulig sa tao nga dapat buligan. Nabatian diri ang kabahin sang ato nangin interview Bombotsam kay punong barangay Arnel Astorias. Alright, so nakuha na to ang involved sa vehicular accident? Nakuha na Bombotsam gintambungan man inino sang Iloilo City Traffic Management Unit ara man ang tatay sining ginbawian sang kabuhi si Kagawad Gabral kag mismo diri si punong barangay Astorias. Alright, now ang trailer di na nagkanto? Baligin ko na ini siya Bombotsam sang nagapanag-iyagid sang mga trailer bala usually mga wing van o kun mga ining mismo mga trailer nga naga-park diri sa may bahin sang Barangay Lubok kag Mansaya. Pero may ara na sang arigluanay sa magtimbang siniiya nga partido sa tag-iabi sang trailer truck kag sa pamilya sang biktima kay karon kung giuli lang to ya kag daw mambal na to nabla wa isang kun ano man iyang basi sa uli palagyuan sang tag-iya sang trailer truck ang salabto ni labi sa sining biktima ang imawian sang kabuhi Bombo Sol. Sa bahin diri Bombotsam sang pamilya sang biktima ilabi na ining tatay gid mismo sang ginbawan sang kabuhi makadto ini karon sila sa City Hall maistorya diri upod kay Attorney Cabaluna kag kay punong barangay Bihuan man kay sa aton initial diri nga pagkuha sang information kay punong barangay Astorias do kaangay nga do mapasugot naman lang diri nga mapasettle ang ining amay balao sa bahin man abi sang tag-iyagid sang sining trailer truck na nakapark dito pero sa bahin sang nagapanag-iyagid Bombotsam, wala pa ini sila kaistoryahanay gid. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo.
Salamat gid Bombo Marisol Binyas sa imo siniya nga follow-up report. Ang aton siniyang gobyerno ang pungsod Pilipinas mayara sang national law. Lakip sa aton siningalay nga hindi pwede maka pondo. It's either blocking or parking sa mga national road. Ang Lubok Lapas or Mansaya Lubok Road ang gitumod bilang isa iya ka national road. So therefore, hindi pwede na dira pag parkingan. Why man sang dapat nga obstruction dira sa aton sini nga mga kabombo. May existing man kita nga ordinansa sa aton sinimatag palamati. No? Kung hindi ako magsalakag, kung madungnuman ko pa the Ordinance 2011-458, bala mo? Sa aton sining mga kabumbo. An ordinance prohibiting any person, natural or juridical, from reserving portion of public streets, avenues, sidewalks, alleys, and other public open spaces for his, her, its exclusive parking space and prohibiting isolation or putting up reserved parking for customers only, signages, other markings therein, providing penalties for violation thereof. Magluwas sini may ara pagid sang isa ka ordinansa sini banwa, no? Nga naga-eksister. So kung ordinansa na sa aton sinamakuturan, applicable lang ina sa within the city roads. No? Correct me if I'm wrong, but kung national road gani kag naglapas ang national law sa aton sinima kabombo, ti ang pamangkot sinadri karon banwa, paano ipatuman ini? Granting for the sake of discussion nga mayara sang existing ordinance nga hindi makapark sa kilid sang dalan, ang ma-enforce bala sini banwa kay sa barangay Lubok ini natabo, sakop pa sang Iloilo City Traffic Management Unit. Sarang bala ini sila nga maka issue sa citation ticket or kung maka hatag sang penalidad sa mga magalapas sini. Kay kung may existing ordinance kita, daw kasubong nga nangin bulag, bungol, kagapa, kag kung nag-exister kin man ini nga ordinansa, ti hasta lang guro ini sa papel. Kay wala man gin enforce sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Kung makita nimo, mabatian nimo ang reaksyon sang city government, sang iban pagid siniiyang nga mga official, just like the ABC president, di na makamba ka nga ara man lang gali, ginaktuhan dayon. Pero ini nga mga lihok banwa, too late dahiro na kumbaga. Kay granting for the sake of discussion, kung madugay na nga mayara sang ordinansa nga nag-eksister dira banwa or natuhoy sa mga illegally parked vehicle sa kilid sang dalan, nga waay inigin patuman nga daan. Nga asad to pa lang, waay inigin patuman. Tinuig na dira
nga kasubong sinang sitwasyon. Anong ginhimo sang punong barangay sa Lubok? Anong ginhimo sang punong barangay sa Mansaya? Anong ginhimo sang ABC President or previous ABC President agod nga i-address inang nasambit karon iyang issue? Kag ang palamangkutanon padayon nga nagasaka, anong ginhimo karon? Sang talatapan sang city government nga amo ang may mandato nga mag-enforce sining ordinansa. Oh? Anong natabo? Nag-focus kita diri tanan sa city proper area? Nag-focus lang bala kita sa Mandurriao, Molo? Pero ang pila ka mga areas nga nagakadapat iya kag nagakinanglan sang concern, ti daw wala lang ginasapak kag nasapakan lang kay may kabuhi na nga nadaga dira. Sa aton sila makabumbo. May pila gani man iya nga nagahambal siya bumbot samba si kon may nagasita man dira sa ila, pero nanegosyar, na istoryahan, nga panuguti lang kami nga maka-parking or makabilin sa ngamon sini nga trailer truck diri, kami lang bahala sang for the boys. Oh, sa aton sini nga mga kabumbo. Daw naglain pa gani ang tono ni punong barangay Arnel Asturias sang nagambalang niya traffic chief sang ICPO nga kung pwede makuha ng trailer truck kag ang motorsiklo kay nagaserbing obstruction, of which nga may point man si Cap Asturias sa paglibag sang tuno kay ti nga amo lang nang yang ipakuha nga hindi abi ipakuha dira ang iban nga illegally parked man. Oh. Sa aton sini makabumbo. Kung diin sila ya maparking, hindi na naiya problema sang pumuluyo sang syudad. Oh? Problema inaiya sang tag-iya. Ang aton lamang sinadribanwa nga mag-function man ang mga ginhatagan sang katungdanan nga magpasiguro nga ang aton siniiya nga mga mayor nga dalanon ang ligwa kag wala sang obstruction. Oh. Magluwas nga ligwa, wala sang obstruction, hindi ka mapatay. Hinali iya nga ma-lose control ikaw sa imo sige na ginamaniho nga salakyan. Either 2 wheels, 3 or 4-wheeled vehicle. Hindi ba? So malawig na ningation nga ginareklamo sang iban ugaling kay ti way man ginahatagan sa nagakigo siningig tulupangod. Oh? Way ginahatagan sa nagakaigo ngayong tulupangod. Kaya ano ay hanang mahimo, sarang nga mahimo sa mga opisyalis naton diri sa syudad sa nga Iloilo? Ang pagmando bala nga dapat si amo niya unit ma-coordinate sa kay amo sini, ma-coordinate sa Land Transportation Office, ma-coordinate sa kung sino pa dira iyang ahensya sa gobyerno. Is that enough? Or ba si iya may amo lang sila nga mando bangod kay napatyan, or bangod nga mainit pasubong ang isyu? Ba't maligaran, 1, 2, 3, 4 ka bulan, basi malimtan ta naman. Kag
Kabuhi naman sang isa or duha pahilayo lang ang mag-remind naman sa aton sining mga opisyalis. Amo na gani iya nga diri sa syudad sang Iloilo. Kung imo sining lantawon kadamo sang matahom nga ordinansa, kadamo sang ordinansa iyang sarang nga makahatag sang kahigayunan agod nga mangin safe, convenient in terms of traffic situation diri sa syudad sa nga Iloilo. Kag iban pa nga mga concern. Kung hindi man niya masolusyonan gid, may bisan pa paano matugang alibyo. O galing ang problema banwa kay way ginapatuman sang gusto. Way ginapatuman sang gusto. Way ginapatuman sang insakto. Agi lang kun baga ang kasaw. No? Agi lang ang pulok. Worst, sa aton sinimakuturan, daw nagagwa karon nga for compliance sake only ang mga ordinansa sa syudad sa Iloilo. Ti kumadumduman ta pa bisan gani iya nga mayara sa nya pandemya sang nagmando si former President Rodrigo Duterte nga dapat ang mga public nga ang pampubliko sini nga dalan ihatag sa mga salakyan. Tapos naglibot ang DILG para i-rate ang isa ka local chief executive sa implementasyon sa road clearing. Kay kung nubo ang imo sini nga grado, hambal sa former president, isuspend yati pulok-pulok man totalan sini mga local chief executive. Pero ang pamangkot na sustain bala adto sa aton sini mga kabumbo. Kung lang taon mo diri sa syudad sa Iloilo, siguro 60-40. No? 60% wala masustain, 40% lang na sustainer. Okay gid manami gid iyang ordinansa kag kung sino ang utok-utok sinisang on-road parking nga mayara sa nga corresponding sini iyang bayad bala sa mga traffic or sa parking attendant. No? Kunti may ara sang additional revenue pa iya ang syudad sa Iloilo. Pero paano iya sa iban sini ima banwa? No? Hindi nga banwa nga sa gwa sa syudad. Paano iya sa iban nga lugar? Kay ang sakop lang kuno sang on-road parking isang city roads lang. Why sila sang ginatawag sini iya karon na banwang authority sa mga national roads nga ginatawag para nga ipainalom sa on-road parking? No? Ano pa gid ang mga ordinansa nga manami galing kay kulang sa implementasyon? Sa kadamuon do hindi ko na mapatpat isa-isa gani. Sa aton sini nga mga kabumbo. So kay may existing ordinance kita natuhoy sina dire. Dapat naton implementar para nga ma-prevent naton nga may madaga naman iya nga kabuhi. Kag that's the time naman iya nga magpinulok-pulok kita kag magpalapad sa aton sini nga papel, no? Nga kuno abi gati bangod nga may reklamo sini nga nabaton, bangod kay may issue nga nag-arise,
tigilayon ginatagan sang nagakigong ing tulupangod. Why tupa ang amo sina klase nga mentalidad? Mas may tupa iya kung diri kita magabangko sa prevention or ang aton siniiya nga mga units, offices sa idalom sang city government mangin proactive. Hindi kay reactive. Oh? O galing kita ba si Sako sa kampanya blau? 33 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga panumbalik ka Banwa, si President Bongbong Marcos nagtambonggid sa inauguration sa Halao River multipurpose project. Pinakadako sininga proyekto diri sa outside the Metro Manila, ang JRMP2. No? Sa aton sininga mga kabumbo kag mga matangkas ka opisyal sa syudad kag probinsya ara dito. Kag kabalo bala kamo Banwa nga sumalangay. Nagkita ay si Mayor Jerry Treñas kag Congresswoman Jambaronda. Kag nagbiso-biso pa. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulan sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the Plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan?
Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylos ang linya. Ang swerving o kung pagsaylos ang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa sa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom. Sa nakaligad sa takna, siningalaw na balik na diri sa pagpalagad sa nga Bombo Anay sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Gintambungan gid personal ni President Bongbong Marcos ining inaugurasyon sa JRMP2 or Halao River Multipurpose Project dira sa Banwa sang Kalinog. Isa ka pinakadako man sini nga proyekto outside Metro Manila. Kag dam man outside Metro Manila. Sa aton sini nga mga taga Palamati kag magluwas sining benepisyo nga madulot sining nasambit nga proyekto. May pila ka mga sidelights didto nga nasiplatan ang aton sini nga mga ang aton sini nga kaupod, no? Si Bumbulin si Bade. Nga sus Maria kagusip do masubayan kuno mo, no? Do masubayan ang pagtamdanay nanday Mayor Jerry Treñas kag Lone District Congresswoman Jam Maronda. Sa aton si Makabombo, abe check naton si Bumbulin si Bade direktamente sa Banwa sang Kalinog. Glenn sa report, please come in.
personal Bombocham ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga pasalamatan no si President Ferdinand Bongo Marcos Jr. May kang tana sini Bombocham sa sining pag-inaugurar sa Halaor River Multipurpose Project Stage 2 diri sa may banwa sa Kalinog, Iloilo. Sunod diri no kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Luyag niya nga magabalik sa Iloilo na mangin number 1 kita sa rice producing area kag mangin ang putotan nga mangin number 1 sa rice producing municipality kay sa tuanay several years ago ganing no suno sa iya Bombocham ara sa aton ang ining rice producing area pero this is ubong alaina kag tiluyag ini nga mabalik liwat sa Iloilo kag di amo ni ang solusyon amo ni yapi ang dam suno sa iya Bombocham kag tiluyag mandari sa gobernador nga kita sa Iloilo ang mga major contributor to the food security sa pungsod Pilipinas kay bangod kun aton diri gani no latawon Bombocham ano diri ang maka-benefit diri especially ang pag-increase sa rice production amo ginino ang isa sa mga factor sa sining pagtukod sa Halaor River Multipurpose Project 2 yung mga maka-benefit diri among 25,000 farmers to 4,500 mga indigenous people diri sa may Iloilo province. So bangod natin JRMP2 kun aton diri na lang tuwon ang makabenepisyo diri 23 gid ka mga banwa diri sa probinsya sa Iloilo kag duha ka syudad sa Iloilo syempre kag ining irrigate no sa 9,500 mga hectares sa rain-fed farms kag ano diri ang ginalantaw diri isa sa ginalantaw dako ang contribution ang pag-increase sa rice output naton by 71% to 338,000 metric tons. Yari wala aton pamatian una ang nanging pahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. It is a great honor to welcome you all to the inauguration of the Halaor River Multipurpose Project Stage 2 here in Barangay Agcalaga, Kalinog, Iloilo. This is a momentous occasion not only for our province but for the entire Western Visayas and the whole country. And today, we are privileged to have no less than His Excellency President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Palakpakan natin ang ating mahal na Pangulo. And Mr. President, salamat. No? Thank you very much for your full support of this project and seeing to it that we achieve its full realization. Maraming salamat, mahal na Pangulo. I also would like to take this opportunity to thank you, Mr. President, for always prioritizing Iloilo. And we look forward. And Your Excellency, I would like to take this opportunity to thank the government of South Korea for supporting this project. Thank you very much from the people of the Philippines. Also, to former Senator Franklin M. Drilon, for championing this project in Congress for 15 years. And also, for bringing it to its full fruition. Also to Secretary Balisacan of the National Economic Development Authority, Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., our Korean Exim Bank Country Director, Jung Won Siu. Thank you very much for your support to this project. And I also would like to acknowledge the presence of our congressmen, our mayors, our board members, and our other local government officials. Your presence here underscores the significance of the JRMP2 and its far-reaching benefits. From this project, we look forward to working more with you, our partners, to realize the full potential of Iloilo in agriculture and for our contribution to the food security of this country. Let us take this moment to acknowledge the hard work and dedication of everyone involved in making this project a reality, from the engineers and the laborers
to the government officials and community leaders. Your contributions as our partners in the fulfillment have been invaluable. Together, we have built more than just an infrastructure. We have laid the foundation for a brighter future. As we move forward, let us continue to work hand in hand, guided by our shared commitment to progress, resilience, and sustainability. Thank you all for being here and welcome to the inauguration of the Halaur River Multi-Purpose Project Stage 2. Salamat at magandang umaga sa inyo. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Magluwas na no, nagpahayag man si Engineer Eduardo Guillen sa NIA, among administrator no, sa National Irrigation Administration, na magluwas no, sa pag-provide sa water supply. May araman ang JRMP2 or ang Halaur River Multipurpose Project Stage 2 sa 6.6 megawatt na power generation. May bulk water man, fishery, tourism, flood control, housing para sa mga indigenous people, kag carbon sequestration components. Magluwas na ba no, ang ining collaboration sa 28 so sa iya ka mga national agencies kag mga local government units. Ini naghatag no nga bikat nga ini man ang proof so na sa iya ma-achieve kaya sa gobyerno ang ining implementar kag tapos sa Halaur River Multipurpose Project Stage 2 ginalauman maging fully operational by 2025. Yari bala aton dugang nga pamatina pahayag ni Engineer Eduardo Guillen, ang NIA Administrator. Ngayon ay nandito po tayo mismo, malapit sa paanan ng high dam ng Halaur River Multipurpose Project Stage 2 or JRMP2. Ito pong mismong dam sa likod natin ay halos naging isang mailap na pangarap para sa ating mga magsasakang Ilonggo. Napakaraming pagsubok ang ating pinagdaanan. Nandyan ang mga suliranin sa environmental and social aspects, project implementation at marami pang iba. Ngunit sa kabila nito, sama-sama tayong naririto upang saksihan ang inauguration ng JRMP2 High Dam. Ang JRMP2 ang tinuturing na pinakamalaking proyektong pang-irigasyon ng NIA sa Visayas. Ito ay isang testamento ng adhikain ng ahensya na mas mapalawig ang irrigation development sa buong bansa at mas maiangat ang mga kabuhayan ng ating mga magsasaka. Kasama po natin sa layuning ito ang pamahalaan ng bansang South Korea sa pamamagitan ng Economic Development Cooperation Fund or EDCF na nagpahiram sa atin ng pondo para maisagawa ang project na ito. Ang proyektong ito ay hindi lamang isang game changer sa sektor ng agrikultura dito sa Iloilo, kundi maging sa Western Visayas region. Ito ay makakapaghatid at maasahang serbisyong patubig ng around 32,000 hektarya na lupang pansakahan sa 4 na distrito ng lalawigan. Ito ay makapagbibigay benepisyo sa 25,000 farmers at 4,500 families mula sa indigenous communities. Dahil dito, inaasahang aabot sa halos 71% ang itataas ng production ng palay sa service area ng NIA. Bukod sa irigasyon, ito ay may potential na hydroelectric power at bulk water generation, aquaculture development, ecocultural tourism promotion, flood mitigation, watershed management at marami pang iba. Ang lahat pong ito ay sumusuporta sa Build Better More Infrastructure agenda ng ating Pangulo tungo sa minimithin nating bagong Pilipinas. To our hardworking President, your support became the key to the full realization of this project. Ang JRMP Stage 1 ay natapos sa panahon ng inyong ama na si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Itong proyektong ito ang malaking patunay na sa pamumuno ng ating mahal na Pangulo, tayong lahat, lalong-lalo na kayo, mga palangga naming mga Ilonggo, ay sama-samang magtataguyod ng mas progresibo at mas masaganang bagong Pilipinas.
Nabatian Bong Botsam nga nanging pahayag ni Engineer Gillian sa nga niya Bong Botsam kati itugang padrino sa presidente naman niya sa Pilipinas, si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Iya din pahayag ni inino makapasangkan sa development sa sektor sa agrikultura sa lokal ekonomiya kag mangin sa bilog gid nga rehiyon. Bong Botsam pertisano sa iya dapat way na ninaglawig ang ining pagtapos Bong Botsam sa Halaor River Multipurpose Project Stage 2 kati nag-umpisa ni ang Phase 1 sa iya kaya mismo nga amay si Galita President Ferdinand Marcos Sr. Kati subong lang lamang matapos sa iya nga termino ang ining Halaor River Multipurpose Project Stage 2. So kinahanglan sa iya nga mas mapadisigasig pagid ang proseso kag ang pagtapos sa sining Halaor River Multipurpose Project Stage 2. Ang muna nga din nagpanawagan ini siya sa tanan nga mag-ooperar maghimuon ang tanan para nga di mangin madasig ang ining pagtapos ang JRMP2. Yari bala aton pamatian ang nanging pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Full partners and valuable since this will be by far the largest water reservoir project of the National Irrigation Administration outside of Luzon, costing almost 20 billion pesos. The JRMP2 has three key components: the irrigation development, the environmental and watershed management, and institutional development. With the inauguration today and the further completion of the construction of 3 dams and line canals spanning more than 80 kilometers, we anticipate that more than 30,000 hectares of service area and around 25,000 farmers will benefit from this uninterrupted supply of irrigation water. This should boost further the development in the agricultural sector as well as the local economy of the entire region. In fact, it is estimated to help increase annual rice production in Region 6 by 160,000 metric tons, which is almost 20% of the region's annual rice requirement. On top of its use for irrigation, a portion of the water from the High Dam's reservoir, or around 86 million liters per day, will be utilized to supply the commercial and industrial bulk water requirements of Iloilo City and its neighboring municipalities. We also look forward to the 6.6 megawatts of hydroelectric power that it will generate to supplement the power supply on Panay Island. Nabatian Bong Botsam si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero magluwas sa inauguration Bong Botsam sa Halaor River Multipurpose Project Stage 2 nakakuha man sa atensyon naton kaina ang pagbugnuhan na iakat sa pakanay ni Iloilo City Mayor Jerry Tranyas ni Iloilo City Lone District Congresswoman Julian Zambaronda Bong Botsam. Grabe itong mga pagkita tablang video pag sugat anay ginila pag-abot sang alkalde engineer kag ang mga laragway pakita tapagin nga grabe daw lipay gid sila nga duwa nga magkakita Bumbo Lens. Basta nahidlaw man sa isa kag isa kay in fairness nagabiso-biso sila nga duwa baw porte. Pero duwa ni gatulog si Mayor do wala nagatulog si Mayor pagbiso-biso ni kung jam-jam. Gatulok man. Oo, gatulok man sa mga sama. Abi pa matudaan naton kung nagatulok abi ang mga pictures ang mga masunod sini nga mga hitabo blind engineer. No? Ragin man kaliyo. Be another angle. Aragoy kanami isang yuhom gali isang duwaho. Nag-agbay pa gani si Mayor. Nag-agbay pa gani si Mayor tapos si Congresswoman Jam ang yaning assign ni Blanca Heart. Kurti daw sinong mga mga latest subong nga mga love team sa mga Korean novela ni Bla si Park Sung Joon sino pa gina mga ang kilala ko lang nga bayi nga Koreana si Jisoo lang mo. Laman ko gani kilala sila. Huwag ka ba kilala kay si Jisoo do member na sang Blackpink. Tapos si Mayor Yado do ano ni siya do siya ni ang bida sa round up bla.
si familiar kasi ng pelikula nga Roundup, ang dako na lang si Madong Sok siya na. Promayo pagtamda na yung Bombolins, no? May isa ka pag picture da engineer, be, malantaw pagkitas ng iba na be, no? Si Mayor lang kag si si Congresswoman. Ti mag-amo lang ni tani ang pagtamda na isang duwa on and off the camera Bombolins. Mayo man kag. Amo gani. May mga bilin pa man nga binulan kasi ko lang na istoryahan kag mahitswa. Ti amo nang ginahulat-hulat naton para nga ti padayon kita sa pag-uswag bangod sa gugma or rising up because of love. Grabe ng mga birada, rising up because of love. Latawan ta na mo sama. Kung may ara din man sang pagabago, so ilay ang duha nga direksyon mo sama. Sa probinsya yan, way tatuya sang Paraligban, Bombolins, no? Wala. Ang Paraligban lang niya, si Gobyo way kapalibog, kay kung sino man yang mangin running mate niya, way man niya problema sa iya, kay ang tanan sinigado interesado, no? Way man niya sa problema sa pag-upod trabaho sa kay Gumtuto. Depende na kung sinong maupod sa iya, Di ba? Correct. Bombotsam. Kagti, tuya kanina, halos tanan ng mga congressman, Ilonggo congressman, ara dito sa, mismo sa Kalinog, Iloilo, Bombotsam. Kagti, mo to ganino kanina, pag-picture pa din nila. Bombotsam, sa tunga, si Congresswoman Jam dito ya. Sa kilid lang gani, si Governor Defensor. Pero aring picture nga nagagawa sa bongo, ngang sa tunga, si former Senator Frank, kung nagatubang ka sa picture, sa tuoya, si President Bongbong Marcos, sa wala niya, si Mayor Jerry Treñas, no? Sa left ni, sa tuo ni, or sa wala, kung nagatubang ka, sa tuo ni PBBM, si Gov Toto, kag sa tupad ni Gov Toto, si Vice Governor Ting. Garin. Sa last na nila nga picture, pero mayroon pakit sa una, Bombotsam, picture taking din nila. Matupad na tani sa Gugtoto kay President Marcos mo. Ay nagpatungaan si Kong Jam. Naging overtikan ni Kong Jam? Natupad sa kay President Marcos. Tigit mo may ginahutik-hutik man to siya. Pero ti sa pusing, layo sa imo, Gob. Bisan ara pa si Kong Jam sa tupad ni President Marcos sa pusinganay sa pagpapicture ya, layo ya katama si Congresswoman Jam kay Gob Tuto. Oo, Bombotsam. Kasi araman to, mo man to actually ang naupo nila sa nga mga local officials. Araman gani si Ilonggo Senator Franklin Rilon, na grabe man ang iyang pagpasalamat kay President Marcos na natigayo ang ining Halo River Multipurpose Project Stage 2 na ginalauman nga matapos siya by 2025 sa termino man sa gihapon sa ating presidente. All right. Ini si Bombolins, si Ermitanio Bade, para sa the number one most trusted radio na tukating kakantayan mo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay Bade. Kung masami nga makita naton siniya nga mga opisyalis sa gobyerno nga kasubong siniyang pagtamdanay daw mayo man sa aton sini magkabumbong at padulong kitabla sa kaayuhan, hindi sa kay iptanay kag kung sano pa dayang sahi isang timprano nga pamulitika. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, padayon lang kamo sa pagupod sa pagpalayag sa mga balita kag impormasyon kaupod sa Bombo Radio Iloilo sa Facebook Live, YouTube channel, Bombo Mobile App kag 837 kHz sa aton sini nga radio dial. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod naman sa kay Tita Regine. Ilis Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras 7. Ang
Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwasang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966
0917-351-4512. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ining i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army, rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 14 to 20, 2024. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical presentation ang nagahulan sa inyo sa July 20, Sabado. Kaupod si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda sa concert at the plaza, umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga hatagan nga kita sang kabakod nga malampuwasan ang mga challenges ang ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Hindi pagbakanuboa ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome na sa kahapon lamang program. It's a pretty Tuesday. Wow. Pretty Tuesday, hindi na beautiful Tuesday. This is Tita Regine. Good afternoon kids sa inyo. Welcome. Diri sa KLP. Welcome and thank you sa inyong mga stories na pang share so that every afternoon from Monday to Saturday may ara kita sang kalingawan diri sa kahapon namang program. Siyempre, hindi lang mga kalingawan, kundi banabo pa kita sang may mapulutan. Lessons, motivations, encouragements, inspirations. Gani, I hope kamo dira, inspired man nga mag-share sa mga ginapakatago nyo na nga mga istorya. Pwede na nga mapagwa, kasi pwede na nga mga share. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can send your stories sa ginsulat sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Uy, Lolo Dencio. Napabalo si Lolo Dencio for a while. Hindi siya kuno anay makasulat diri sa KLP kay na hospital. Bow, ati Lolo Dencio, paayo gid ha? Get well soon. Nagikan sa tanan mo nga ang mga classmates and of course, sa amon diri sa KLP. Oras natin, it is now 22 minutes after 2 o'clock. Ari nang ato nabahanan for you this afternoon from Keisha Velez. Ikaw na. This is Tita Regine and this is KLP. Good afternoon and welcome. Heto ka na naman muling kumaputok sa aking puso. Pag-ibig na kay kulito, puso tila di ka na bago. Di sa pinagkakait, maligayang minimithi. Ayoko lang masaktan ka muli at bumalik sa pagkakasawi. Eto'y abay alam mo, kita espera. Hindi ko razon. Eto'y abay alam mo, kay Dalia. Inspirasyon na vida. Kung ko'y nawera ko, mi corazón contigo tama.
nang magmadali sa papitigan ng puso. Magbubuksan kita muli, sana'y bumalik ng iyong ngiti. Etu'y ba alam mo, kita espera, este mi corazón. Etu'y ba alam mo, kaya dahlia, inspirasyon ng vida. Kung cuidado era con este mi corazón, contigo tama. Oh, era tuya. Kung tayo na nga ba ang nakatadhana na magkasama habang buhay, walang bibitiw kahit ano pa ang hamon sa mga nagmamahalang tunay. Ikaw na nga bang pag-ibig nang hinihintay ng puso ko? Ikaw na nga bang pag-ibig na magbibigay ligaya sa buhay ko? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Ikaw na nga ba? Alagaan mo sana itong puso kong nilalaan sa'yo. Sana, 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 ikaw na. Sana, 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 ikaw na. Yes, ikaw na. I hope ikaw na ang ato nga next letter sender diri sa kahapon lamang program. For the meantime, I hope you're all settled kag ready na nga magpamati sa ato nga mga istorya nga nakahanda gid para sa inyo sa sining hapon. Ari ang sulat ni Student Mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Masami nagatariti diri sa Lambunaw. Permi lang may galom sa kalangitan. Gani, medyo nagburubugnaw ang tiyempo. Wala na ako kabati nga may sunog sining mga ulihing adlaw. Lain katong nagabiti-biti ang tiyempo sa kainit. Halos adlaw-adlaw may sunog nga kalabanan, mga grass fires. Madamo man ang nadulaan sang balay, sining nagligad nga tingadlaw bangod sa sunog. Hindi maisip ang bilis sa mga natupok nga ari-arian sa mga biktima sining sunog. Tani maghalong kita tanan, agud hindi kita makaagi sining makahalalit nga hitabo. Kag bisan tag-urulan na, maghalong kita gihapon sa tanan nga oras. Tita Regine, nadumduman ko ang hitabo sang didto pa ako sa Kalibo nagastay. Upod ang akon nga bana. Concrete nga one-room house ang amon balay. Pero, ginpasugpunan ko ini sa isa ka kwarto, made of light materials para kay S. Dire, dirty kitchen, kag sala-sala nga made of wood and bamboo. Katawhay sang pagplastar. Gani, very comfortable man kami sang akon husband sa amon nga setup. Tita Regine, masay ko ngang akon late husband was a fire lover. Inibangod, habit na gid niya na kung mag-abot ang 4 o'clock sa hapon, nagasugod na siyang magpadabok sa dirty kitchen, agud mag-init sang tubig para iligo. Bisan basa pa ang kahoy, padabukan gid niya ini. Gani, tama kaaso sa bilog nga balay. Mga after 1 hour, nga padabok sa kalan, pagbukal sang tubig, ibubo niya ini sa balde,
sang tubig agud ipaligo. Butangan niya liwat sang tubig ang takore, agud pabukolan ang tubig sini. Bisan hindi naman kinahanglan ang duga nga ininit, sige gihapon iya padabok, hasta sige mangod. Sa isa kahapon, ginhimo naman niya ang routine nga ini. Hasta nga, makahipa na siya kag makaligo. So nakita ko nga nagailis na siya sang bayo pantulog. During this time, Tita Regine, may mga unsettled differences gid kami kag wala kami nagahambalanay pares sang una. During this time, ready naman ako nga magtulog. So nahimos ko na ang tanan, pero bago ako magbatang, nagwa ako sa dirty kitchen namon, agud lang tawon kung na-lock na ang pertahan. Uy, Diyos ko, Tita Regine, dako nga kalayo ang naabtan ko. Ang bilog nga darapugan, nagadaba-daba na. Palibot gid sini ang mataas nga kalayo. Si S, nakatamwa sa iyador, nagalantaw sa kalayo, pero wala man naghambal. Pati mga kahoy sa idalom dapog, nagakalayo na gid. Maayo na lang kay nabuta ko sang tubig ang duha ka balde kag labador, ubos ko inibubo sa kalayo, agud mapatay, pero kulang pagid. Nagsagob pa ako sa bubon, bit-bit ang duha ka balde. Pagkapatay sang kalayo, ginpanghaboy ko ang nabilin nga mga kahoy, pati na ang sigang, agud hindi na mausar ang darapugan. Sang magsulod ako sa amon kwarto, nagapanihol-nihol pa ang akon bana. Sunugon niya gali ang balay. Wala na lang ako magsukna sa iya, agud wala gamo. Dason nga adlaw, aga pa siya naglakat pa Iloilo. Hindi ka na lang tani magbalik pa, siling ko sa akong kaugalingon. Tita Regine, may nabasa akong article sa Reader's Digest, published April 2023, Fire Lover, written by Joseph Wambo. It was about a series of fires that hit Southern California sa 1980s nga nagpatay 6 ka mga tawo and nagsunog millions worth of properties. Ang arsonist amo si John Orr, whom the authorities considered nga isa ka psychopath. Sang 1971, ining si John Orr, bago ni siya nakagwa halin sa military. Nag-apply ni siya sa Los Angeles Police Department. Sa LA County Sheriff's Department, the City of Los Angeles Fire Department, kag LA County Fire Department. Nakapasar siya sa written exam, sa physical agility test, sa oral interview, kag sa medical. Lipay-lipay gid siya. So isa na lang ka-hurdle ang medical exam. Kag ini may second part nga psychological testing. Ang psychological file ni Orr nag-note nga may ara siya marital and job-related problems. It pegged him as irresponsible and immature with an emotionally unstable personality. Pila ka semana ang nagligad, si Orr nakabaton sa isa ka sulat halin sa LAPD nga nagasiling he was unstable. Na-shatter gid si Orr. And then he was outraged. Akig-akig siya. Daso nag-apply siya, kag nabaton siya sa Los Angeles Fire Department. May physical test nga later ginhatag, kag na-fail siya, kag ginpagwa siya sa department. Nagpauli siya kag nagtalangison, kag describe niya ang iyang rejection as, para sa iya, paralyzing. Later on, nabato naman siya January 1974 sa Glendale Fire Department. Soon after, pila ka series ang fire ang nagkalatabo
sa town and out-of-town vicinities. Ang mga arson investigators nakakita sang partially burned incendiary device, kag gintawag ini nga signature device, sigarilyo nga may 3 ka mga paper matches nga naka-attach through a rubber band. Ang ini nga device could provide up to 15 minutes para sa isa ka arsonist nga makapalagyo pa before the burning cigarette ignited the matches. Nga kung sa diin, maga-ignite ang flammable places in town. The presence of the device was known only sa mga investigators nga wala man nila inigin pa sa publiko, which ruled out the possibility of a copycat. So later, anong ka mga sunog ang ginset sa mga stores while the arson conference was going on. It had happened again. So although ang mga investigators lifted a fingerprint halin sa anay arson, so it took years to match it with an identity. So umpisa December 1990, padayon until March 1991, ang Los Angeles area was bleached by an arson series of a kind never seen before. Series of a kind. So in all, 19 ka mga fires ang ginset sa mga retail stores. On March 27 alone, 5 ka mga sunog ang nagkalatabo sa mga retail stores within a 2.5-hour period. Isa sa mga arson investigators nga si Glenn Lucero sa Los Angeles Fire Department nag-recall nga ang series of fires up in San Fernando Valley the previous December ang ginset man pareho sa mga piles of pillow and beddings. So a new fire investigator team called the Pillow Pyro Task Force, named after the pyromaniac who liked to set fires of pillows on fire. So on December 4, 1991, at 7:10 in the morning, a team of 15 agents nag-aresto sa kay John Orr for arson. Sang 1992, nag-face ang trial si Orr kag 5 ka counts of arson ang iyang ginpangatubang. 2 sa Fresco, isa sa isa ka lugar, and 2 sa Bakersfield. So he was convicted in 3 counts kag nasentensyahan siya to 30 years in jail. Pero wala pa natapos ang criminal justice system sa kay Orr. So tung June 27, 1995, si Deputy District Attorney Michael Cabral nagpresentar sang 25 ka count nga indictment before a Los Angeles grand jury. So among the charges, amo ang 4 ka counts sang murder for the Ollie's Home Center fire in South Pasadena and 17 counts of arson for the College Hills fires. Ang trial nagluntad sa tung 1998. Sa natapos ini, na-convict si John Orr sang 24 out of the 25 counts. Kag he was also found guilty of multiple murder. Nasentensyahan siya sang life imprisonment without possibility of parole. Although si Orr stood fairly, maintained his innocence after his arrest, there was a 25 per out drop sa lush fire activities in and out around Glendale or in and around Glendale. Kag wala naman sang may mga suspicious fires nga natabo sa Los Angeles retail stores. So Tita Regine, ang ini nga istorya nagapakita that crime does not pay.
one has to pay for the mistakes he has done. Surely, ang tanan is trying to do their best para nga mapunggan ang ini nga pagkahalanabo sa mga pagkasunog. We can't put our lives and properties in a compromise. So halong kita tanan. Well, ang sad experience ko yan nag-include sa pagkasunog sa akon nga mga bayo nga ginagamit ko during special occasions. Tibalaan nyo na kung sino ang naghimo sini. So until here na lang, anay ang letter ko, Tita Regine. My last advice sa aton nga mga listeners, please don't play with fire. So good afternoon to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Kabudlay, no? Kung may ara silent conflict nga nagakatabo sa sulod sang panimalay. Wala ka gid siguro nag-expect, no? That your husband would come to this point nga sunugon niya ang inyong bilog nga balay. Siguro, no? That was the time nga daw to para sa iya, daw wala na gid sang way out sa inyo ginapangatubang nga problema, and the way out yan nasulod sa iya is amo na sunugon na lang ang inyo nga balay. Quite sad, no? But anyway, no one was hurt. It was good nga nakapanaog ikaw kag ikaw mismo, no? Ikaw ang nakapauntat sang kalayo. Kag wala natuman, wala natigayon ang iya tani nga ginaplano. Budlay. Kung may mga people who could think of this very bad thing, no? Nga himuon sa panimalay, kung sa diin, it would put us at risk ang kabuhi sa mga tao sa sulod sang balay. But anyway, ang ining iya ni John Orr nga nabasahan mo, kagin share mo diri sa aton. Yes, grabe, no? May mga tao nga amuna kalain ang malabutan sang ilang mga pagpanumdum nga they could think of something not very good sa ilang nga kapwa. Kag hindi lang nga one, no? Nga mga pagpangsunog, kundi nga kadamo nga mga pagpangsunog ang iya nga ginhimo. So he was considered a psychopath. So 25 counts of cases nga gin-file against sa iya arson until no ngati na finally out of the 25 sa 24 na indict gid siya kag life imprisonment ang iyang agin pangatubang. So careful kita, no? You are right. Please let us not play with fire. Student Ma'am, thank you so much, Gid, for this story nga gin-share mo sa amon sa saning nga hapon, 41 minutes after 2 o'clock. Magabalik ang KLP pagkatapos na sa pila ka mga importante nga mga panganumdum. Paligon sa imong nga Yari ang mga tips nga dapat butandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imong nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imong kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man si Regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Masobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nagaproblema ka man bala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kung ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Alas 49 ang atong nga oras sa kagpadayon lang kita sa pag-enjoy sa mga istorya. Ari naman ang istorya ni NB sang Iloilo Province. Mahal kong Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, makatapos ang Bombo Radio Philippines, ilipinigid sa imo tita, sa tanan nga mga nagapamati. Tita Regine, nga may mga tawo, no? Nga bisan pa nga ginashare mo man sa ila ang imo nga produkto, pero nga ang ginaabuso ka pa. Daw wala pa na kontento nga ginhatagan mo na. Hindi tapat at paminsan magdidiskarte pa. Hindi gid maintindihan ang ugali sang sini nga tawo. Sa isa ka adlaw, nagpangayo ako sang bulig. Kung pwede, nga kwaon na, dali lang. Dali lang gay kay may panawag. Alright, sige. Hindi pa siya, no? Nangayo ako sang bulig, nga kung pwede. Kwaon ang bunga sang saging, kagdalon sa balay. Okay, salamat kay gindalaman ang saging sa balay. Tapos, ginpasipi ko. Kaginambalan ko, nga siling ko, ti, kwaon mo na da, ang imo nga nagustuhan. Ti, do pabor naman ato sa iya, ginapagustuhan ko sang iya nga kwaon para sa iya nga pamilya. So, amo na ni ang amon nga nangin arrangement. Nakalipas ang 3 ka bulan, lain na ya ang iya nga ginahimo. Ang saging, ginadala sa balay, nasipi na. Nakuha niya na una ang sa iya. Kag ang nabilin para sa amon, ang kimay na, ang mga magagmay na nga sinipi. Di karon, ano ang mahambal mo dira, Tita Regine, kung ikaw ang tag-iya? Will you not be disgusted? That is cheating. Dishonesty na. You are not open in getting your share in the absence of the owner. May mali siya na gidya sa likod sini.
Kag nga nga nahuya kamo nga kwaon mo ang mga dalagko sa atubang sang tag-iya. Ay sus kalain. Sala ron di Basi makuon ikaw nga gamay man lang di nga bagay para saging-saging lang. Pero it's intentionally done. So ginungod mo. Ay way tanda mahadlok sa Ginoo nga nakakita. Waay mahuya kung ipamangkot sang tag-iya, kundiin ang daragko nga sinipi. Ay ilam tita, ako dulang ang nahuya. Ginsugid ko sa duwa ko kautod, kag hindi man sanda konforme. Kung ang Indian mango man sa atubangan sang balay, anda ginasapo, ginasingit, ginasaka, nga tuya sa uroonhan, 20 meters lang away sa balay, may 5 tuya ka puno nga duro man bunga. So ginatudlo ko sanda. Tuya magkuha, payang sa atubangan gid kabalay among ginakuha. Kagwaay pagid nagalisensya. Makibot lang ako nga nagatinagasak ang sarato. Ti mga abusador, nagparagusto sang indi anda. Maski nakita nanda nga hindi ron kami kasarang magkatutuya sa unahan, nagahulat dulang sang ihulog ni Lord aron kami makakaon sang bunga, pero makabatas pa sila. So at sa tubang nyo, gusto mo tani nga ti para na lang niya sa inyo, kay ti 20 meters away lang sa sina nga puno, may 5 ka puno, may mga bunga man. Pero ang luya gid nila ngiraara sa tubang mo. Nga tani gina spare mo man kay parang hapos lang para sa inyo, no? Ang magpanguha, ang magsingit. Okay. So hindi ka man naghahambal nga hindi ka manghatag, kundi kinatudlo mo to sila sa iban nga mga puno. Anyway, sige padayon lang kita. Galihay, hindi ron kami kasarang, amuhundo lang kami kadia. Nagasakit mandaan ang buot mo, pay ihipos mo dolang. Kay basi bala sila masakitan. Ipabayaan na lang damon nga pamatasan nanda kay Lord. Ginatugyan na lang namon, si Lord na ang maantigo, kag bahala kadia kananda. Ang kapayas, pagid, Tita Regine, nagakuha lang sanda kabunga, nga waay man nagalisensya. One time, nagpamangkot ka na ko ng akong bayaw, kung nakuha ko ang habal ng kapayas, naging paluto na. Sabat ko, way takon, galisensya man ako kung magkuha ako. Way dara muna, ginkadtuan na gid kaghambalan, nga maglisensya ka mo kung anong kuhaon ninyo, kay nagasakit amon ulo magpinamangkutanay. Nag-deny pa nga waay tana, pero hambal sang schoolgirl ko, siya ang nagsingit, nakita na kahapon. Ay ano dulang tana daya ang klase sa mga tao. Mga buhi lang sila sa pahapos, magbantay kuha sang tinanom sang iba nga mga mabakod pa ang tuhod, kag may puwersa pa. Mga matamad, nalipay sanda kaginbuhat nanda, payuay sanda kamaan, kung anong ginatawag nga gaba sa mga tigulang. Upo doon lananda kadiya ang anda nga tuhod, hindi gid makatibawa sa kapigaduhon. Insa, tungod sang buhat nga hindi mayad sa ila isig ka tao. May saying sa Cebuano, ang gaba dili magsaba. Kag amuran ang makaharadlok kay hindi ikaw kamaan kung saan o ang gaba magtupa. Makibot ka lang nga nakabulasot ikaw sa buho. Kag nabari ang tuhod mo nga hindi ron ikaw kapanaw, manguha sang bunga sang tinanom sang iban. May natabo ron kadia sa piha ka amon purok ay nalupog amay hilabtero. Di mamay mo, hambal ka iba. Gaba ron di Parealisar sang hindi mayad mo nga buhat sa imo kapareho. Ay abaw ang bayabas sa pagidit. Makuha sang daw habal kung imo tanawon, pero ma-upload pa kung imo kaunon. Ka mga daragko pa abe. Pagkagat nga hindi nami, ihaboy lang nga waay patug siling daw anda. Ahay, kung maglagaw ako nga makita ko, ginapamurot ko kay nahirak ako. Akon ginatuktok it mapino, ilakot sa upakag feeds, ipakaon sa mga manok ko. Ginapangambalan ko man nga hindi man ninyo pagkuaa ang bunga sang bayabas nga hindi pa mapuslan. Nagapatarasak lang kamo pagpamitas, pamupo sang bunga kag ihaboy lang.
Hindi ron kamo kadia magliwat kay base ipadakop ko kamo sa pulis kay ipapreso. Tandaan ninyo ang ginhambal ko, warning pa lang ran. Magagmay lang di nga mga bagay, pero duro ron ang nagakaputo nga mga kompanya kay ginaunay man lang kuot sikreto sa mga empleyado na. Kuot sikreto. Instead buligan, pagtubo ang kompanya, ging buligan ng dabuyot nga matumba. Pero nasiguro ron ang para kananda. Karon hay naputo ang kompanya, ano pang pangabuhian nanda. Kundi nagharap laag sanda, ang iba nang apply sa iba nga kompanya, ang iba na wad-an gid sang obra, kagang iba nalipay kay may bastante nga nabira. Tita Regine dawaay na ako itmatugda pa sa amudaya nga klase sa mga tao sa kalibutan. In the school, teachers are the Lord's instruments to preach good values in the development of the whole being of the learners. From school, after they finished grade 6, high school and college, they struggle to work. Now that they're at work, those good values, virtues, and good traits are forgotten. For what causes and reasons? Because of personal interest to become rich? Forget to remember an honest centavo that is more precious than a stolen peso. Sayang ang natun-an sa klasihan. Pero kung sa akon lang, depende man lang di sa tao kung do ay prinsipyo kag dararon sa ingat sang pilak nga gusto dayon magharuhay ang status sang pangabuhi. So salamat kid tita sa imo pagbasa sa amo nga episode, kakabay pa nakahatag naman ini sang leksyon sa atong tanan. Kabay pa hindi ikaw magkataka paghatag sang imo nagakaigo nga panugdaon. May God bless you, your family, and my fellow listeners sa imong interesting program, Always in Peace ang Iloilo Province. Bo and B, no? Bisan sino man siguro mag-ugtas nga amo sini, very open ka man, nga maghatag ka, mag-share ikaw sa ila, pero inang patarasak bala, no? Ikaw like ang puno nga imo nga gintanom, ginaalagaan mo, ang mga bunga, ginasite-site mo nga o siguro mga pila pa ni kasimana magkalaluto ni mga bunga. Pero ang iban, pangsingiton lang, tapos kundi makaon ni panghaboy man lang, ti kundi kanugon, ikaw yan nag-look forward kapag kuntani, no? Sang manamit nga ibunga, sang sina nga puno, para nga may kaunon ka, and at the same time, no, may i-share ka man sa ila, kaya ti open ka man kuntani nga mag-share. Yung iba, wala ka lisensya, but lang kung na resulta sang pagkatamad or tamaan gid ang kagutom. Ti duha lang gid ang kabutan, no? But of course, ang values nga gintudlo sa aton, hindi manguha sang hindi aton. Kung gusto mo, dapat maglisensya ikaw, mangayo ka. Kaya may mga tao man nga very willing nga mag-share. So let's hope we don't forget ang ina nga value. Kaya ti wala gid na iya, no? Naga-change through time. It's still very the same. And let's hope ang aton nga mga ginikanan hindi man magkataka nga magtudlo sina, no? Sa aton nga mga kabataan. Well, hindi kalma lang ang puso mo. Anyway, thank you so much for sharing your stories sa nga hapon, sa inyo man nga mga istorya dira mga kabombo. I-email nyo lang ang mga ready ng mga stories ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Ipadalaman, pwede gid, sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, and nagahulat na ang inyo nga mga ginalakalang-kaganwan nga mga dramas diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, right after KLP is Tuyang Ermitanya, magasunod sa Tuyang Ermitanya ang Provincial Jail, and after that ang Dear Diary. So enjoy. Balikay kita buwas, maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.